Wann s du elo iergendwou anescht grad bass. Jo. Nee, et mécht kee Sënn. Nee, et mécht kee Sënn. Ech sinn, mir si, ech si jo esou, esou en engagéierte Fitnessgänger, datt ech wierklech soen, ah, elo sinn ech grad hei an ech hätt elo Zäit, dann kéint ech mol eng Nee, hallef Stonn op d'Lafband goen. Wann s du elo an der Stad schaffs zum Beispill an du gees, kanns an der Stad goen an du gees elo hei ënne wunnen. Jo, dat, jo. Da Also géif ech dat wëll och net méi so, ech wëll Sënn net soen, datt maachen. datt dat, datt dat schwachsinneg ass, datt dat kee Mënsch brauch, awer ech brauch et net. Ich Oh ja. brauch's nicht. Hallo. Hallo. Oh, du ass jo erëm mat der raséierter Tête. Jo, ech hunn direkt héieren. Ja, dat kléngt direkt ganz anescht, gell? Ma jo, Den sécher. héiert sech. Äh, Resonanz ass, Wandschnëtt, dat huet eng immens Auswierkung op d'Resonanz. Dat wëssen déi mannst. So, äh, déi, hei steet Calories brûlées ginn, ginn, Moment, muss du dech jo, muss, wéi wëlls du da, wéi wëll si da wëssen, wéi vill Kalorien s de verbrannt hues? Mä du kann, ech mengen, du gëss dat selwer an, oder du kanns dech och iergendwéi, wann ech dat richteg gesinn hu, mat hiren Apparaten iergendwéi verbannen. Keng Ahnung, Ja. ech hunn dat awer ni gemaach. Ech ginn ëmmer dohinner, ech maache meng, meng Übungen an da ginn ech erëm. Da sinn ech erëm Üben, fäerdeg. üben, üben. Oh nee, wat ass da lo? Funktionéiert scho gutt grad. Ey, mir well. Oh nee. So, stumm. Ech si schon am Loading Screen, ech kann nach net stumm man. Äh, nee, ech ginn, ech ginn virun allem fir, fir Ausdauer. Ech muss net nach méi breet ginn. Oh bon. A wann dann just ausgewielten, äh, ganz Jo, speziell. Sowieso. Ja, ech muss elo net d'Been nach trainéieren. Ech hunn. Ech hu Been stemmen an sou. Ech trainéiere Been mega gär. Ja ech och. Mee bréngt mer näischt. Also dat heescht bréngt mer näischt. Ech muss net nach méi grouss Boxe wëll mussen undinn ne. Gutt also e Wueden trainéiere bréngt näischt, also dat ännert näischt um Hëftumfang gell. Nee dat ass richteg. Mee d'Uewerbeen muss ech lo net trainéieren, well do hänkt et och drun. Ech trainéieren dat gär. Awer mir ass nach Ruckelparty, dat dauert ëmmer eng Zäitchen. An natierlech, natierlech. Oh, Molotow, Alter. Sou, sou lues equilibréiert et sech. Dat ass awer nach ëmmer Ruckelparty, dat ass jo schrecklech. Kléngt no mengem PC net. Ja, dat ass ëmmer an, an der éischter Ronn, déi ech hei ufänken. Dat dauert dann ëmmer esou eng, zwou Minutten. Ma an da dann- féckt Iech dach néi, der Wichser! Bei, mat dir komm ech ëmmer an Aarschlachronnen. Fannen ech awer elo net ganz fair, dat do. Verstanden. Zimmlech frech. Drohne kreist über Einsatzgebiet. Aufklärung online. Ja, hei, also wann dat esou ruckelt, gell, dann. Rucki zucki, ruck mam Fuppi. Oh Mann. Oder huet se mat Grafikstellungen ëmgeännert mam Update? Jo, wahrscheinlech, wahrscheinlech. Abschuss gesichert. Nee, dat do ass, dat ass nicht normal, Junge. Dat ass nicht normal. Da müssen wir was machen. Chef, Chef, der Mann kann nicht lesen. Ech kréien schon eng um mech. Schon, oder? Oh, dat nervt. So. Grafik. Den huet sech, dee wou ech grad erschoss hunn, deen huet sech och geduecht, dat ass awer beweegt sech wéi e Bot. Ech wëll scho selwer Bottercreme. Bottercreme? Ech hunn ni Bottercreme gemaach. Wéi, du hues nach ni Bottercreme gemaat? Ech hunn ni Bottercreme gemaat, mee Kuche war ni Bottercreme dran. Bottercreme sinn dach Basics vum Baken. Weess de wéi basic dat ass? Guer net basic. Feindliche Drohne aktiv. Bottercreme muss op 70 Grad erhëtzt ginn, da muss de dat 10 Minutte réieren. Ech mengen ech hunn ni eng richteg Bottercreme gemaat. Da muss de et 20 Minutte kal réieren an da muss de et mat denger mat denger Ass net fir sech Botter een ze klappen an dann ze soen kuck Bottercreme. opschloen. Nee ech mengen ech hu sou eng bëlleg Bottercreme gemaat déi jidderee kann, weess de sou eng Zocker Du hues Zocker a Botter. Milchmädchen gemaat, Wéi? Milchmädchen, Milchmädchen. Milchmädchen? Jo, kennst de déi? Dat ass esou flësseg, dat ass dee flëssegen, déi flësseg. Zuckercreme déi s de am Kaffi heiansdo kanns man, dat ass nach Christian Däitschland. Das war ein Hurensohn. Dénger mam Bier drop. Mier? Nee, mat mam Bier drop. Okay, ass egal. Mat Mier drop? Bottercreme? Mam Bier! Ah, mam Bier! Dat ass eng flësseg Creme, wou s de an de Kaffi maache kanns, Milchmädchen. Nee, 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 dat hei war schonn, war schonn Botter, war halt einfach Botter mat Zocker, mat Kristallzocker da, soll ech soen. Medien? Ech meng. Nee, an ech meng, et war awer och méi Giel dran oder sou. Sorry Ganz fir de simpel flaache war et. Witz. Dat hues de och net missen erwiermen, dat hues de mam Mixer gemaach, fäerdeg. Mir gëtt och ëmmer waarm, wann s du dobäi bass. Ah, ech weess. Ech si gëschter Mëtteg vum Schaffen heem komm um 3 Auer, ech hu bis 10 vir 10 gepennt. Ech si gëschter um hallwer 10 an d'Bett gaang an hu bis de Moien 8 Auer gepennt. Sou platt einfach, gell. War ganz schreck. Ech hunn, ech hunn, ech hat och, wier och am léifsten ganz fréi an d'Bett gaang, mee da wier ech och ganz fréi erëm opgestan. Oh nee, dat war schlëmm. War dat net? Nee, da wier et sou extrem fréi gewiescht, 5, 5, 6 Auer, weess de. Oh nee. Fir meng Verhältnisser fréi. Fir ganz fréi. Ech fannen dat geil, fréi opzestoen, kanns vill maachen. Jo, ech maan dann nach näischt. Jo gutt, dat läit awer dann un dir. Dat ass wouer. Maan schon um 5 Auer moies Puzzle ufänken, oder wat? Jo, dat ass och dat, wat ech ëmmer moies um 5 Auer maan, wann ech esou fréi opstinn. Fir d'éischt mol Puzzle. Puzzle. Direkt mol Kaffi gemaach an da mol schéine Puzzle. Oh, dat wier sou schéin. Nee, wier et net. De Marco huet mech haut gefrot, ah ech hu gesinn, kriss vun esou LPen, vu bekannte Covere kriss de Puzzlen, ech wollt der déi matbréngen. Ech, oh bitte net. Kee Fan vu Puzzle? Nee, um Gottes Wëllen. Ah nö, heiansdo esou fir z'entspanen. Da geet ee klappen, dat entspaant méi. Ee gutt. Ech hat fir den am. Oh fuck, ech muss nolueden. Am Lockdown hunn ech Puzzle gemaach. Nein! Nein! Mat der Mamm, Tina. Mat der Mamm puzzelen? Jo. Da fick deng Mamm! Da mol! Puzzle ze mat dir. Oh. Ja, ech hunn geklippt. Wonnerbar. An ech hunn jo och emol mat menger Ex owes gepuzzelt. Dat war och schéin. Ass dat wéi Netflix and Chill? Ja, Puzzle. Nee, bitte net, bitte net. Dat ass mäin absoluten Albdram. Puzzle a Penis. Nee. Oh Mann. Mann, oh Mann, oh Mann. Ja. Hey, wat ass schéin. Dat hues du am beschten ausgeschwat. Puzzle a Penis. Schéin, Kate, schéin. Oh, oh, oh Gott. Oh Gott, do war ich net ze weit. Du hues en Touche a mengem Stream kritt. Ah, cool. Ah nee, du hues 3 Touche kritt, 3 mol, 3 mol. Geil. Vun dir? Mhm. Als Soundfile. Benotzen ja, ja. dat vill ze wéineg. Du muss wéi sou e bëllege Radiomoderator muss de dauernd nëmmen de Knäppecher drécken. Okay, Komm, let's go. Buttercreme. Komm, ech probéier Buttercreme ze maachen. Ech kréien et hin. Oder Ech kréien et hin, Mike. It's only pa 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 pa. Keine Ahnung. Hei um Radio op der Dateniwwerdroung, déi ech hei. Hei op der Péitenger Antenn. Gleewen u mech. Mir sinn hei zu Bieles, hä, wann ech gelift. Ja, bei eis leeft awer ganz vill Péiteng Antenn. Antenn Péiteng, sou heescht déi. Antenn Péiteng. Oh. Dat ass esou een, ah, dat ass esou een. Möchte gern cool. Gutt, vun deene ginn, vun deene ginn ech op jidde Fall scho mol net eng Kéier gefrot fir en Interview. Dat ass och esou een, oh. Ah, score so. Äh! Ech muss do ëmmer un äh, un eise Podcast denken, wou s de am Ufank nach ähm, wollts äh, géint den Eldoradio bashen. Sou, ech hunn e gemute, lo héieren ech dech erëm. Ah, wieso ruckelt et dann lo schon erëm? Kann doch net sinn. Nee, ruckel nicht. Platziere Mine. Muss nachladen. Also, warte mal, mir kéinten och hei. D'Story bei MW2 déi ass och e mega deep. Da war de Stream muss hei net matlafen, dat buffert jo nëmmen. Das macht doch nur, das macht doch nur Probleme, du. Buffering, Buffering. Ah, voilà, scho geet besser. Scho geet besser. So, äh, ech hunn e Problem mat der Sauvage do. Dat ass kee Problem. Wien huet kee Problem mat der Sauvage? Ähm, ech gesinn do just eng Kummer rumpoppen. Ech sinn awer zu an der Ja, ech weess, ech weess. Net dat dat anert méi besser op Büro ass. Ma, gesi mer. Während wir geboren. Wéi domm, wéi domm ech sinn. Alueden, wann ech gelift. Nee, op guer kee Fall. Merci. Nee, nee, nee. Nee, op Wunneng, Villmools jo. Merci. Ech kann awer baken. Nee, jo. Tina béckt méi gären. Ech baken esou ganz gären. Wat fir en Spill? Wat ze vill Aarbecht. Wow. Da muss du Saache kafe goen. Oh, dat gëtt, ech, ech, dat gëtt ultra deier, gell? So e Stell fir, du Kuch. bécks fir d'Nia, dat ass och nach, dat ass och nach ondankbar. Dat weess, da kritt mol nach näischt mat. Ass och nach ondankbar. Tja, merci. Kriss mat de Fanger gewisen. Jo, 100 pro. Et war de Samsden, wou mer dohinner komm sinn, huet direkt erëm, oder de Freiden, huet direkt erëm gekrasch, wou et mech gesinn huet. Ech gesot, jo, super. Schon all Moien. Verbündeter VTOL erreicht diesen Sektor. Tina, dat huet dech richteg gären. Hatt huet mech gären. Mee heiansdo huet et ebe sou meng, seng Momenter, wou et dann ebe kräischt, wann et mech gesäit. Hei, dee Schwéngskapp mat senger Pumpgun, hä? Lech deen erwëschen. Huet nach ni gekrasch, wann et mech gesäit. Ah, Dee Ban Mann. Bananen-Pete. Nee, Banana-Pete. Banani-Pete. Oh. Ëmmer bal. So. An och dee Wichser mam Schëld. Oh, oh Gott. Mee dee mengen ech mam Schëld. Deen hat mam Schëld a Pumpgun am Ah, ah, Schëld an Pumpgun. Ja, ja. Jo, dat ass esou, also wann s de am, am Duden Mammefécker sichs, gell, da steet do Schëld a Pumpgun. Als Bildbeschreiwung, wann een sech dat elo net bildlech ka virstellen, dann ass dat esou. Ech hat och een TikTok gesinn, do hat een e gëllenen, eng, e gëllenen, iergend e Werfer halt, ne? An do huet een drënner kommentéiert, wéi s dee kriss. Du wollt ech bal drënner kommentéieren, jo, an deem spills wéi en Aarschlach. Jo, ass net esou falsch. E gëllene Werfer, där sidd jo awer Aarschlächer. Da kanns de wierklech mengen, wann s de esou een hues. Ah, Kopfschuss, ne? Da machs de nix, wa? Tja, meng Granat, äh, meng, äh, Minn. Garla Minn. Ah! Ah, Garla Minn. Ja, das ist ganz, das ist furchtbar haut. Das ist mein Shotgun. Awer kee Schëld. Bitte Aufklärungsüberflug! Verstanden. Drohne kreist über Einsatzgebiet. Aufklärung online. Ja, natierlech gëtt Entschëllegt. Sou. Ech hunn en. Ja, mee ech mengen e kënnt erëm. Ech weess net, ech hunn da sou en Gefill. Oh, kritt ech dat nëmmen als Assist? Gëtt et da net. Komm, komm. Oh! Oh Gott! Kënns einfach vun uewen erofgesprong. De Kamikaze. Kamikaze. Oh, den hunn ech vun uewen an de Kapp erageschoss. Das tut weh. Ja, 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 ja. Wat? Eng Lachmann? Et huet nach ni een ee mat enger Lachmann ofgeschoss, net mam Kampfgewier, dat ass nach ni passéiert. Kampfgewier? Ja. Oh, ech hunn awer schonn oft matkritt, dat dat. Nee, dat huet nach ni een een domadder ofgeschoss. Dat anescht wéi Gerücht. Oh, de Soap huet mech erschoss. Dat anescht och fir Gerücht. De Seife. Wéi kënne mer dat do gewannen? Ech si mega schlecht. Oh, natierlech, natierlech. An du bass mat denger schlechter Leeschtung dann nach de Beschten, äh, ee vun de Nee, Beschten. Drëtte, Drëtte sinn ech. Ah, Net awer iwwerdreiwen. Drëtten. Ja, net iwwerdreiwen. Ech hu mengt, du bass méi wäit. Nee, nee, nee. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Gott. Vogelperspektive ass cool. Vergeltung! Au! Ah, natierlech mat der Shotgun a mam Schëld erëm. Wéi heescht deen? Dat ass een Russ. Ass wann an der Ukraine net klappt, da muss mer hei schéisse kommen. Entschëlleg. Oh Gott! Mengs de? Voll an deem seng Fal. Oh nee! Weess de? Mengs de wat? Mengs de Zitrounekuch mat enger Vanillsbottercreme an enger Äerdbiers-Fruchteinlage schmaacht gutt? Also sou Äerdbier an Zitroun, weess dat geet vum vum. Wisou soll dat dann net gutt sinn? Feindliches Geschütz online. Der Feind hat einen Marschflugkörper. Ah, ja, an huet en plus d'Schëld um Réck, dann kanns de net vun hannen erschéissen, deen domme Wichser wou en ass. Dee gouf ze oft vun hanne geholl, dowéint huet se elo mat Schëld. Ja, dat ass deen, den 3 N O N, ach, ech mellen deen. Gemellt Visage. Feindlicher VTOL im Anflug. Sou, du mells kee méi. Sou, do kënnt eng Minn hin. Sou, dech hunn ech, domme Russ. Sou. Wir gewinnen an Boden, nicht nachlassen. Ja, mir gewannen dat awer. Behannert Geschütz. Oh, mal dat dommt Geschütz. Oh Mann. Zou. Oh, mir mussen nach gewannen. So. Russ ass tot. Yes! Yes, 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 Sieg! yes, yes. Hurensohn! Tolle Arbeit. Kann der mech alueden? Ah nee, da war ich schon Da waart dach grad. Masse musculaire. Oh. Et si bestëmmt speziell Woen do, ne? E Basic Fit. Fir? Wat wëlls man? Muskelmass, also Muskelmass, wo, also wou s Muskelmass kanns op, äh, Muskelmass drop gelooss gëtt. Keng Ahnung. Ech weess am CK haten se se awer. Ech gi just dohi fir e bësse Sport ze maachen. Ja, well ech war jo am Éischt-Hëllef-Cours an dunn hunn se iwwer Häerzinfarkter an Gehirsch, also en Schlag geschwat, ne? Waars du do e bësse schockéiert? Ähm, jo, ech hat net geduecht, wéi schnell se Gefääss ka verkalleken oder verfetten. An natierlech och äh, hei Embolien. Wou hues du den Unhänger hier un denger Waff? Den hunn ech an der Beta kritt. Ah, okay. Das ist e klengen Toy Soldier, also so klenge. Oh, what the fuck? Ach nee, du, wat ass da lo hei passéiert? Oh Gott, lo ass meng Waff komplett ëmgebaut. Das ist behënnert. Wat hat schon do lo alles drop? Dat weess kee Mënsch. My Ghetto Gospel. Wat der Däiwel. Do mal noch probéieren. Ah, dat ass ganz schlëmm haut. Oh. Ja, dann hör doch op. Ja, mee wéi dann? A little ghetto gospel. Gas. I got a gospel. Dat war Tupac, ne? Tupac. Dat war den, den, den Tupacs. Schatz, what, ja. Ja, bon, dann. Bon, soit, ne? Also. Goldtarnung muss man enke drop. Flip se da. Gesäit lo komplett anescht aus wéi virdrun. Ech hu mer och elo geduecht, ech maache mol elo eng Klass, eng richteg Assi-Klass. Mat, mat enger, D mat eng, mat enger SPR. Ah, stimmt, déi wollt ech och nach ausrüsten. Nee, ech maach keng esou eng Klass, ech kann dat net. Ech wëll awer eng Kéier probéieren, ech wëll kucken, wéi se ass. Ja, wann s du nieft schéiss, äh, ass geschoss, ne? Dat ass bei ville Waffen esou, hunn ech héieren. Ja, nee, ja. Ja, gutt, richteg. Mee, Gutt, äh, äh, ja gutt, äh. Du brauchs da mega laang Zäit fir nozelueden. Jo, ass net fir nozelueden, dat ass fir déi ganz Zäit ze killen hei. Hä? Dat ass fir Dommheeten ze maachen. Ja, an dann ass en och ee just vun den Aarschlächer. Ah, hei, ech kucke lo hei. Ech si gären en Aarschlach. Pools a Whirlpools. Wat dat ass dat erëm, wat sech guer net weist. Wat einfach nëmmen. Nee, wat einfach nëmmen op, op Dingen, äh, op Dingens waart, op, ähm, äh, op Bits waart an op äh, Subs. Äh, fir dat genuch Suen zesummen huet an da mécht de Stream aus. Kein am Fong mellen, ne? Schéngs jo scho laang nozekucken. Nee, ech hunn deem lescht schon eng Kéier nogekuckt. Ma ja. Äh, Tiny, well hei steet och grouss am Bildschirm Tiny Strappy Bikini Squats when Timer ends. An weist schon ähm, bestëmmt, ech weess net wéi laang, bestëmmt schon 10 Minutte laang op den iPad mat engem Timer drop, amplaz den Timer ze starten. Lo kommen ech awer bei dech, dat ass e bësse méi interessant. Ech weise keng Brëscht, hä? So no wéi dat ass. Dat du jo net, dat du säis just säin Ënnerarm an an e Fanger. Also seng Ja, Hand. weis. Ja, hei, Matti. Ah nee, pa. Entschëllegt. Hei, Taylor, äh, je, je vaux. Five sub or 1000 bits, name on duck. Ja. Schreift och säin Nimm erëm iergendwou hin. Boah, du gëss zwar aggressiv. Dat ass jo ganz schlëmm. Ah, kucks de och grad no? Ja. Ah, waart. Ech muss halt Dingens nei starten, well soss ginn komme mer ni an eng Lobby. Ah, das, das, das fuerchtbar. An äh, all, ähm, jiddereen, deen irgendwie en anstännegen ähm, Kommentar schreift, gëtt direkt äh, Kritt direkt Kommentar geläscht. Also een anstännege Kommentar, een deen einfach nëmmen d'Wourecht seet a senger Kommentarer. Direkt geläscht vun den vun de Mods. Dat ass wow. Verstinn dat net. Ech verstinn Twitch net méi. Mee et hänken awer Kürbiskäpp do, obwuel keen Halloween méi ass. Ech mengen dat ass guer net live. Schonn dat ass dat Schlëmmst. Gi bestëmmt sou sou Streams déi guer net live sinn. Natierlech déi mee. Wat schwätzt et dann do? Wat looss mech emol. This five is five days. Wéi? Ah. This five is five days. Äh, keng 5 Sekonnen, 5 We Deeg. all can predict she's not pressing the button. An d'Noriicht geläscht. 160 minutes waste of time. An wéi laang gëtt, steet se nach do? Wien ass dat? Ech wëll wëssen wien dat ass, ech wëll dat och kucken. Schreif Taylor an da fënns de et schon. Wéi? Taylor. Iergendeppes. Ech kann se Nutte nennen. Je wo? Ja. You read chat wrong and everything I'm dead. Taylor Otto. An geläscht. Taylor je wo. Herrschaft. Wéi vill Ja, Zuschauer sinn do? Äh, 5800. knapp 6000. Nee, 5900. Ja. Dat ass einfach net live. Äh, komm, gelöscht. Äh, ja, ja, ja. She said that 30 minutes ago. Chat nur fir Follower, wow. Ja, ja. Muss ich mol followen. Mengs de da geet den Timer éischter un? Zielobjekt Bravo wird gesichert. Ech schreiwen eppes an den Chat. Dat si sou Saachen, dat ass wéi déi 1 Live, nee déi, nee Oh, déi du bist 9 fir den Chat Live oder wéi gesperrt. huet dat geheescht? Wéi, du bist fir den Chat gesperrt? Ech hunn Nutte geschriwwen. Bravo Feind sichert Charlie. Ech hunn direkt gebannt. Nutte! Ja gutt, mat esou engem Wuert, ech mengen dat muss mol kee Moderator maachen, ech mengen dee bass einfach automatesch. Dat ass einfach op der Bannlëscht. Mengs de? Ja, ja. Dat ass ee Wuert, Da schreif dat mer Fouer. direkt. Wir nehmen Alpha ein. Ja, ah sou hues de geschriwwen, Nutö. Jo. Also nee, dat ass zwar net op der Nutö! Bannlëscht. Dat ass net op der Bannlëscht. Ass dat elo schonn direkt getest? Jo. Oh, ech hunn et gelies. Du kanns bei mech liese kommen. Wéi? Net bei mir opgeschriwwen. Cool. Ach sou, ah okay. Wieso treffen ech da grad näischt? Du muss zielen, Tina. Zielen an dann treffen. Tina, hues héieren, du muss zielen. An dann treffen. Dat do ass en Tipp. Nee, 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 deen do followen ech net, deem schenken ech kee Follow. Ech followen do och net. Herno hues dat an denger Timeline an da frees hä, wee war dat nach méi an dann. Och Taylor, Taylor ass dach am Fong en Typ, also en Numm fir en Typ. Nein, ech ass béides. Kéis ass skeptesch. Ja. Dat ass wéi wann s de, wéi wann s de emol vu Frae mat Männernimm op Instagram geschriwwe kriss. Mhm. Okay, Marco. Just push it. Show your boobs, schreift een nach. Ma dann ass hatt getimeoutet. Und dat mécht da wat dat mol eng Zäitche mat äh, mat Twitch. I doubt it. Vun Twitch Subs also einfach Geschmacks einfach geschmacklos. Ass einfach gebannt wéi en Domm. Dat verdingt d'Leit nach Geld domat, dat ass scho richteg. Ech mengen, ech maan dat och, wat soll et. Oh, ass eigentlech näischt ze verléieren. Nee, wat dat Schlëmmst wat ka geschéien ass, dass de gebannt gëss. Jo. Ech maan mer en zweeten Account natierlech dofir, ech maan elo net mat. Hal einfach eng Kéier en Dödel an d'Kamera. Weess de, wann en eng Kéier dra war, Also wann en eemol am Internet ass, da geet en do ni méi eraus, weess de? Nee, nee, ech sëtze mech esou dohinner, datt ee mäi Schrëtt gesäit an ech schreiwen dann an, jo, sou an sou vill Subs bei de Spendüdel. An ech maachen et ni. Dat sinn enke sou Fraen, déi einfach iwwerhaapt näischt unhunn a virun der Kamera stinn. Jo, dat ginn der vill, awer dat do steet, dat do steet jo net mol virun der Kamera. Dat bréngt dat einfach op e ganz neien Niveau. Wat e Knascht dat! Oh, hei spillt een New World. Ah, sou gesäit dat Spill aus, wou flësseg leeft. Nee, oh Mann. Ech hunn net méi vill Méi gespillt. An natierlech steet dee Vull op Rise of Kingdoms gaangen hei um Handy. Ah, ech hunn ëmmer Empire gespillt vu Good Game, Good Game Studio. Mee dat ass scho mega laang hier. Wéi wosst deen dass ech do stinn? Zack hënn an en Eck gesprongen a killt mech. Ech mengen dat ass en Cheater. Ja ech hat och virdrun e ganz komesche am Chat. Do war eng Explosioun, do war Niwwel, ne? Halt dann! Dat war Explosioun, lass. An du sinn ech duerch den Damp gelaf komm an deen huet mech duerch den Damp erschoss. Deen huet genau op mech geziilt. An ech an der Killcam gesinn. Obwuel e mech guer net konnt gesinn, ne? Ech geduecht, okay, den huet Thermalviséier, mee dat gesäis du och an der Killcam. Nuttensohn! Also, wéi domm. Alpha wird gesichert. Nee! Den huet mech gesinn. Oh, mir si iwwer zwou Sekonnen. Erbitte Aufklärung an meiner Position! Verstanden. Drohne kreist über Einsatzgebiet. Aufklärung online. Wir verlieren Bravo. Ah, natierlech gëtt schéisst an hei an dëser Ronn schéisst permanent iergendeen ëmmer vun hannen. Hallo, dat sinn ech. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Feindliche Drohne über uns. Du de Robin schwätzt net mat eis. Das wells du ëmmer wëlls. Wells du ëmmer wëlls du 3 géint 1 spillen. Jo gëff mär elo rëm d'Schold. Ech kréie fir alles d'Schold. Nee nee ech hunn e rose gemaach. Mat wat och ëmmer. An deem ech d'Spill gespillt hunn, mengen ech. Ech weess et net. Jo. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Ah merde, mir si live. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Robin, wann s du dat héiers, däerfs gäre mat. Mee dat weess en och. Ech hoffen. Hä? Ech kréie kee Punkt méi ageholl. Wat ass dann Sënn vu Fënsteren déi ech kann aschloen awer ech kann net eraklammen? Wat dann? Da wat déi Mauer déi Mauer versitt, wat déi Waff versitt. Da wat mir déi Mauer ëmmer an d'Bild gespronge kënnt. Kann och en Zeechen tatsächlech fir Schlag sinn, dat sech dauernd verschwätzen. Naja, net verschwätzen, mee egal wat schwätzen. Mhm. Hast du e bëssen Angscht ëm deng Gesondheet? Ach, come on, dat ass net dein Eescht. Ja. Nee, nee, dat ass net eent, sinn der puer elo schonn. Et sinn ëmmer sou 6 hannerteneen. Bei mir ass gläich dat ganzt Gehier einfach ofgestuerwen. Nee, hier Schlag ass eppes ganz Schlëmmes. Ass näischt Schéines. Oh, wisou war dee lo net freck, Mann? Oder sou Éischt-Hëllef-Course kënnen och ëmmer zu ganz emotionale Geschichten. Ah ja, mat wéi ech stierf wëll oder sou. Putain, Mann. Also manchmal könnte ich kotzen. Ech kucken him awer elo schon. Elo huet scho 6100 Follower, äh Zuschauer. Mee dat ass déi nämmlecht Faszinatioun, weess de, wéi bei den Hot Button Geschichten, weess de. Wou du denks, dat muss dach elo ee, dat muss dach iergendee elo rausfannen, dat ka jo net sinn. Habicht! Habicht! Kennt keen deen, ne? Also ginn ganz vill där Memes. Ich bin schon genauso bescheuert wie ihr! Jo, well se da seet, ja fast, fast, nein! Lächerlich. Was ist eigentlich mit den anderen zwei, Erik? Ja, keine Ahnung, die kommen wahrscheinlich nicht mehr rein. Ich weiß es noch nicht. Oh, schon. Mat där doter Waff huet och nach ni een een ofgeschoss, dat do ass och en Cheater. Mat der F-Tank. Ja. Ja, du ech hu jo missen domat spillen. Du hues awer och ni een ofgeschoss, oder? Ech och ni. Ech hunn och ni een domadder getraff. Naja, ech hunn se jo iergendwéi misse levelen. Nee, du hues Recht. Dat ass mat der Zäit einfach komm. Ja. Ech si gläich Level 55, fënns de dat? Ech si 50. Tja. Du hues awer vill gespillt an der Lescht, he? Ja, na ja. Wéi et halt esou kënnt. Mal so, mal so. Ech si bei WoW sinn ech awer nach ëmmer net 74. Kéis. Ja, ech si bal 73, mee et levelt sech esou lues, gell. Komm, dann dofir fir Excuse vun em, dat et net d'Knäppchen dréckt. Dat heescht dréckt nach ëmmer net. Komm ech muss elo op deem Stream hei bleiwen. Kann jo net sinn. Ah nee da waart ech muss deen, am beschten man ech deen uewen. Ech muss mer dat ukucken. Dat si Recherchezwecken. Ob et haut nach de Knäppchen dréckt. Aha. Dréckt et haut de Knäppchen, jo oder nee? Aha. Was et dann? Mach schon. Si mat der Lachmann op Stuf 5. Nee, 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 Pinky Promise. Lo mécht et scho Pinky Promises. Ah, steet bei zwou Sekonnen! Ja, so. Oh, dat ass jo ganz schlëmm. Dat heescht, huet tëschenduerch och eng Kéier gestoppt. Ja. Ganz onangenehm. An du hues einfach sou Sims déi ëmmer nach nokucken. Oh ups. War dat eng SPR? Ech hunn ultra laang op ee geballert, dat war een aus eisem Team. Eng Katastroph. What the fuck. Simp, Simp ass och ee gutt Der Wuert. Feind liegt in Führung. Männer si sou beaflossbar domadder. Ah, Hurensohn. Ich mache Party auf der. Oh, et schreift den Numm ich op säin Arm. Mm. Oh. Wat hues dann dovun? Boah, dein Numm steet op deem sengem Arm. Ass doch mega. Ey, ech gi mat deene scheiß Faarwen hei net eens, gell? Tina, blo si Ech Géigner hu grad sinn mat eis a rout si Ja, mee Géigner. hien hat grad rout op sech an et huet ausgesi wéi wann wann et gring wier. Hunn ech net op e geschoss? Ech verstinn déi verféckte Fro net. Tina, gring, gring ass guer net dran. Dach, Ah dach, gring ja ass okay, gring dran. ass Team, ass Gruppen. Du Honk. Pardon. Du Honk. Du Hond. Ech, ech campe elo. Wéi du camps elo? Kéis. Ja, ech leeë mech elo hei op, op den Foodtruck. Schon e gudde Burger eragepaff. Den John de Foodtruck. Dat lees du dir, dat awer e bësse schappeg, gell? Ja, dat ass e bësse schappeg. En plus verzitt meng Waff mega no uewen. Das war ein Schwanzkopf. Oh. Tina, bitte. Schwanzkopf. Ass lo op Heegeschoss an Grenz op mech, da gees du Ja, liewen. merci. Fokus! Der Feind liegt in Führung. Das ist ja nur. Uh, da hat jemand geschossen. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Oh, das war jo Unsere Drohne wunderschön. umkreist das Gebiet. Ech treffe Ech héieren de keen. Streamer Nee, nach nee, nee. zweemol, dat heescht, ech hunn elo nach zweemol héieren. Abschuss bestätigt. Ech maache lo ëmmer Geräischer, wann ech stierwen. Wéi den Henno wann en Dénge spillt. Ähm, ah, wéi huet dat nach méi geheescht, dat Spill? Hä? Wou ass er hin? Hell, äh, Hell, Hell, Hell let loose. Ach, dat ass dat. Ja, ech hunn, ech hunn dat zweet Wuert hannert Hell gesicht. Hell let loose. Feindliche Konterdrohne aktiv. Zusammenflicken. Ja, natierlech mécht se dann Konterdrohnen. Bestätigt. Wechsel das Magazin. Ech gech gerett, ne? Gerett, geschrett, soen ech ëmmer. Marke gesichert. Abschuss bestätigt. Ech hu réischt zwee Ofschëss. Ech och, ech si grad richteg schlecht. Oh, wéi se da huet e geschoss. Achtung, Drohne verlässt das Schéiss Einsatzgebiet. du? Hun Doppelabschuss gemaach. Op wee schéiss du? Jo, dat war meng Mark. Merci. Jo, dat ass dach egal. Feindliche Drohne über uns. Haaptsaach iergendee sammelt se. Kéis, schumm dech. War dem Tina seng Mark. Jo, war meng Mark. Weess ech hu schon net vill Marken, gell? Dat ass dach egal. Nee, ass et net. An ech mengen, wat seet dann de Marc dozou? Weess du kanns dem Marc seng Mark net einfach ewech huelen. Ech hu réischt een, eng Mark, verstees de? Ech hätt awer elo zwou, wann s mer déi virdrun nach net ewech geholl häss. Sou, zwou hätt et der gehat. Hallo? Zwou hätt ech der Tina, gehat. spills fir d'Team. Ass mär schäiss egal. Ach natierlech, wou kënnt dee Schwanzlutscher da lo op eemol hier? Op deem seng Mark. Hurensohn! Oh, wieso kommt Summer zu zwee gelaf? Steet nach ëmmer bei 2 Sekonnen. Ech gesinn. Hm. Feindlicher VTOL im Einsatzgebiet. Verbündete Feindlicher VTOL über uns, ja, cool. Dee Vull kënnt ëmmer ugerutscht. Aua, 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 aua. Oh. Wéi konnt ech da lo an engem LMG keng Munitioun méi hunn? Wéi geet dat dann? Retten dir d'Liewen an ginn Kind dobäi. Boah, déi schäiss Flieger. Hues dat gesinn, Tina? Wat? Flieger soll seng Mamm Scheiß Flieger soll seng Mamm ficken. De Mam Mama Flieger. Oh Gott, dat ass also wierklech, wisou ass esou eppes iwwerhaapt am Spill? Dat ass dach einfach dat Demoraliséierendst, wat et gëtt. Ech sinn och zimmlech sécher, dat. Lo ass et ganz aus dem Bild! Der Feind setzt eine Konterdrohne ein. Hallo, net net ofgeschoss gi wéint dengem Blödsinn. Three hours watching nothing, dat geet schon 3 Stonne laang sou. Ah dat sinn tatsächlech Stonnen déi oflafen! Ah sou! Ah ok, ech verstinn. Lo ass ganz fort. Lo kënnt een anert. An dat setzt den Timer lo rëm zeréck. Lo ass Schichtwiessel. Ech brauch en O. Da ass e Ah Blumm dran. putain, nein, ich hasse dich, Junge, du bist ein, ein Haufen Scheiße, Junge. Oh putane, oh, ech si Level 12 mat menger Waff, lo kann ech gläich eng aner Waff ufänken. Huh. Am Fong spillen ech déi hei just fir d'M16 fräizeschalten. Ah, d'LMG. Ja, déi wollt ech och nach, d'M16 wollt ech och nach fräispalten. Fräispalten. Kéint mein Handy an der Mëtt duerchbriechen. De Bildschirm ass Sou doch wéi scho freck. Leit heiansdo. Ja, boah. Ech muss och iergendeppes, ech muss iergendwéi bei d'Post. Dat ass doch net wouer. Oh, en huet mech och kritt. So, grad echt keng Hëllef. Putain! Genau, Ah, genau, nee, genau déi so Ronn ass jo flénsch wierklech, déi Ronn ass jo wierklech äh, Hurensohn seine Mutter. Search her name Also on quasi Twitter Boom. and you will see her. Dann, äh, Ja gutt, da. Feindliche dat wier, Drohne dat aktiv. wier zu einfach. Verbündete Drohne im Einsatz. Oh, laf déi Trap erop, du, du Stéck Schäiss! Oh Gott, ech si sou schlecht. Ech si sou schlecht, dat ass net ze gleewen. Wat schwieft dann do rëm an der Loft? Dat ass eng Dron. Verbündete Drohne online. Ah ja. Ja, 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 ja. Déi Waff war besser ouni dee scheiß Opsaz hei. Da war schon am Rof. Ja, Scheißdreck. Mission kompromittiert. Wir sind Säi Fanger kenne mer elo schon. Oh, gesäit een e Your bëssen stream Hëft. style is cringe. Your stream... Ah, deen ass och rëm direkt left ginn. Dat, dat et, ah ja. Time for emo chat. Emo. Everybody spam, stop talking. Fake Content, ja, dat ass richteg. Maachen ech hei mat menger Zäit. Mhm. Ech dat och. Ech kucken och grad no. Si faszinéierend ass et jo schonn. Nee, ech si lo rausgaang. Ech war Gëtt schon. engem Krämpchen an den Aarm, soulaang, wann de Fanger sou laang weist. Also ech hat d'Krämpchen. Ah, et weist schon seng Chrëschtdagsdeko. Oh nee, ech wëll net followen, nëmme fir eppes an den Chat ze schreiwen. Du bass souwisou direkt gebannt. Bass da net gebannt, wanns de, wanns de eppes. Wat schreifs de da gär? Ech kucke mol. Du kanns em awer eppes vun denger Amazon Wishlist schenken. Oh, what a waste of time, muss ech lo schreiwen. Putain, déi Moderatore ginn zwar alles, hä? Deene muss de, muss dat, ech mengen, dat sinn déi beschtbezuelte Moderatoren, déi et ginn. Ech mengen, déi kréie guer net esou vill. Ech mengen, déi duerfe just heiansdo seng Brëscht kucken. Dat sinn nach Männerbrëscht. Do ass einfach e Video, deen opgeholl ass. Wéi, dat sinn nach Männerbrëscht? Mee méi gesinn déi net, Männerbrëscht. Nee, d'Moderatore kréien esou eenzel Videoe geschéckt, weess de, als Bezuelung. Wir kontrollieren Charlie. Wir sind in Führung. Weess wat ech mengen? Ja. Kréien ech eng Benorichtigung, wa meng Noriicht geläscht ginn ass? Mengen net. Ech mengen net. Ech war den éischte Kill. Bravo wird gesichert. Du waars deen éischte Kill oder hues de den éischte gemaach? Nee, ech war den éischte Kill. Wir kontrollieren Bravo. Ech glaub. Take den your éischte time, mëss, please da don't kriss de press the First button Blood. too fast. Wow. Nee, ech war den éischten. An Chat Ech geet et mach weider. rem keng Kills hei. Geet mer scho rem hei fatzeg op den Nerv. Ech lafen of, ass mir egal. Also heiansdo trëfft een d'Leit ganz komesch nach. Dass ech scho laang nemmi am Dénge sinn. Feindliche Drohne Awer. über uns. Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Oh putain. Feindliche Drohne aktiv. Wat sinn dat hei da fir Krabben? Du bass eng Krabbe. Eng Krabbe. The fucking Eescht. Eng Claymore. Boah, ich schreibe net Nutte an den Chat, dat mir e bësse bëlleg. Oh, net Nutte. Naja, dat ass keng Nutte. Domat fänkt et scho mol un. Kritt Geld fir näischt ze weisen. Dat ass einfach méi gescheit. Hues de System gedribbelt? Jo. Ja, an da kann och kee vun der Famill soen, oh, Géing sech ausdoe fir Geld. Ja, nee, jo, un der Stëmm erkenns de zwar. Nee, also da kennt jo och mol keen et, deen et. Versuchs einfach do ze campen, dee Vollidiot. Wéi, bezilt dir campe Leit? Kann net sinn. Putain, wisou ass deen dann hannert mer, wann et emmer keng Deckung gëtt? Éierlech, en hëlt de Punkt net Oh, an deen ass de schonn Sëtz. dout. Bro, this chat is next level cringe worthy. Worthy. Sou, lo konzentréieren ech mech erëm. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Der Feind hat Alpha eingenommen. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Zielobjekt Bravo gesichert. Kommt jemand? Kommt nach een. Wees net warum er do bass. Wees dass du lo guer net mäi View kriss, well ech lo dem hei nokucken, ne? Ist egal. Dat do ass interessant. Moin. Ist egal. War méi wichteg nach fir dee Sub-Button ze kréien, awer lo. Zwei Zielobjekte gesichert. Ja gutt. No one cares. Feindliche Drohne über uns. Yo, Sub. Subs hues du iwwerhaapt? Hm, 3. Wat si Subs? Sinn dat Ja, déi sinn vun der der schon 3 all méi Mount wéi ech. Geld ginn? Sinn dat déi vun der all Mount Geld ginn? Ja. Ech Schon awer sinn nach ee kee Sub Cent, vun schon dir. awer nach kee Cent kritt. Ja, Wéi, dat heescht ech ginn, dat heescht ech ginn do emmer Geld fir näischt? Bis lo hues de just Twitch bezuelt, Tina. Jo. De Montant muss op 100 Euro kommen, da ginn ech eréischt ausbezuelt. Feind nimmt Bravo ein. Please stop, bitch. Wéi séier gouf e geläscht? E steet nach do! En huet bitch falsch geschriwwen. Ok, ech gesinn. Ah. Deen huet och de System gedribbelt. En huet bisch geschriwwen. Ok, and die. Nee, de Stream ass fäerdeg. Wéi, de Stream ass fäerdeg? Nee, ech huet de Chargeur aus dem, nee, okay, et huet just de Chargeur aus dem iPad gezunn. Sondern schon ëm dee schäiss Etoile an der Loft. Och. Alpha gesichert. War do ee mei? Ja. Oder war Phoenix Mörder. Nee, nee, do hanne war een. Hübsch. Holla, schon mal Hände genommen, Hölle! Ja, lo kréien déi Säck natierlech Punkten, well s de lo net méi kanns trauen, zur Dier erauszegoen. Ja, duerch déi Krax voll Jets, ne? Oh Gott, ass dat do onangenehm. Fuck Dreamer. Dat schreiwen awer net da, wat léif. Oh, ech hunn dee schäiss Punkt do bal ageholl gehat. Ech sinn och einfach schlecht op der Map. Ech gesinn einfach keen op der Map. Ech si Grand Prix blann. Ech treffe keen. Also ech treffen se, mee si kille mech einfach fir d'éischt. Dat ass frech. Dat ass wierklech frech. Dat sech trauen, Tina, dat sech trauen. Ech fannen dat wierklech frech. Wisou leit der hei? Kéis spend emol, vläit geet den Timer da méi séier. Da sëtzen alleguerten an den Ecker, déi Vollidioten. Also eis, jo eis Team. Huet ee kommentéiert. Oh, ech war virun zwou Stonnen schonn do. Du ass an déier Zäit ass d'Zäit schonn 3 Minutten erofgaang. Wat d'Zäit awer vergeet, Wahnsinn! Back in 5 days, waiting. So. Ja. An du mécht, du mécht äh, Twitch einfach näischt, gell? Ah, gutt, wat sollen se och maachen? Gutt, ass jo e Plattform, se kéint jo genuch maachen. Do stungen der einfach 3 Stéck. Ja, mee wéi wëlls dann do ënnerschee-, ja, ech weess et net. Wou zitts d'Grenz, ne? Genau do. Ass hir Plattform. Feindlicher Überwachungsheli im Einsatzgebiet. Wir nehmen Alpha ein. Feindliche Drohne über uns. Wir kontrollieren. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wir haben Ja, schon Charlie wéi vill verloren. Mal Comeback, gell? Jo gutt, wir verdénge jo och Sue mat deenen, also puh, wieso? Feindlicher Marschflugkörper gestartet. Wir nehmen Bravo ein. Oh. Kack Granaten, déi sech duerch d'Mauer bueren. Just take my lunch money. Feindliche Aerosolbomben bei eurer Position. Der Soundschleier zerstört. Tech Unboxings. Gott, wéi vill Mine leien dann hei an deem Gank? Wat fir behënnert Wichser sinn dat dann? Feind sichert Bravo. Oh Gott. Also an dem Container? Nee, an engem Gang. So. Feind nimmt Alpha ein. Wir haben zwei Ich muss Zielobjekte iergendeppes gesichert. draschreiwen, mee ech hu keng Zäit. haben Alpha verloren. Oh, hei fléie souguer d'Fonken, wa se en Kéier fuer, wa se hei am Geneck gefuer kommen. An 't läit erëm eng Minn do, dat ass dach net wouer, Mann. An se le, oh, se weess ganz genau, wien se muss hilee, fir dass se an der Textur verschwannen. Ah, schéin, jo, genau. Sérieux? Am Gank, oder wéi? Stéck Schäiss mat Been. Wir nehmen Charlie ein. Blendgranate geworfen! Objekt Charlie gesichert. Wechselt das Magazin. Nee, ech schreiwen an den Chat, ech wier stierwenskrank, a wann hatt net an nëmme seng Brëscht kéint mech retten. Putain, déi Blendgranate sinn awer och einfach den Horror, gell? Déi katapultéieren dech einfach ganz kuerz an eng aner Dimensioun. Jo. Et fiert nëmme ganz kuerz. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Den Haptic hat an sengem Videoen all Kéiers wann se geblend gouf ass iergendwéi sou ganz kuerz en ale Video vun em ageblend ginn. Ganz witzeg. Putain, lo verléiere mer nach géint déi Wichser. Oh, Hurensohn! Ah, déi sinn, déi sinn da sou schlecht do. Déi sinn da sou schlecht. Lo géi zu där Fënster eraus, du doofen Nuss. Oh, kills de ee, kënnt den zweeten. Bréngs de ee, picht der zwee. Na, hat dat och. Tja, ech riiten all Kéiers do meng Würfelen a meng Männecher erëm op an et genau dauert ëmmer genau eng Stonn COD bis dass se erëm ëmleien. Okay. Ëmmer wann ech op den Dësch schloen, da falen déi ëm. An da leien se erëm eng Woch do an dann denken ech, komm stell se erëm op. An da spillen ech erëm COD an dann leien se direkt erëm ëm. Oh, dat Claymore dohinner gestallt, hei Messer an d'Gesiit, eng Kéier d'Messer gedréckt, ech weess et net. An eng Minn, oh mäi Gott. Eng Lobby voller Mammefécker, éierlech. Wat? Oh jo. Sou, ech Oh, där sidd dach all e Stéck Schäiss mat Been, éierlech. Ass meng Fläsch Waasser nach eidel? Gees du deng opfëllen? Mm. Da sëtzt am Schäisshaus oder was mat sengem Mikro? Ist da gerade fetten ofgeseelt. Mhm. Oh, 12, 22. Oh, dat deet sou wéi. Mal guer net gekuckt. Sou, do ass meng Noriicht. Nach steet se do. Oh, se steet nach do. Tjo. Mob, Mobs Grinding. 24-7. Ech mengen och. Soss maache mer eng Luden. Wow! Et huet een eng Hëft gesinn. Wow! Ja okay, mee iergendwéi der kuckt jo awer weider. Also iergendeppes mécht et jo richteg. Oh mäi Gott, do ass et! Oh, Nielebou! Schon erëm e Fanger. Oh, ja, Tina weist dat. Oh, Tina weist säi Fanger, dat mécht richteg. Ja, mee iergendeppes mécht et richteg, oder wisou kuckt Dir grad no? Ech kucken d'Kürbis. Kucken fir e Schoulprojet. Ech géif gären déi aner zwee Kürbissen och nach gesinn. Oh Mann. Schreift dat an den Chat, I'm just here for the pumpkins. Looking for the other twos. Oh, dat wier sou witzeg. Oh nee, déi verzitt jo ultra. Pumpkins? Jo. Oh ja, dat schreiwen se och gläich dran. Ech will eng Kéier stierwen. Ech stierwen awer elo dës Ronn net. Ja, okay. Hei gëtt meng Ronn. Ech sinn dout, voilà. Oh, Shotgun, wierklech? Ass et erëm eng Shotgun? Oh nee, et war de Colt. Oh mäi Gott. Ja, do kann, do kann, do kann ech awer nach mol nach net meckeren, gell? Pump, Pumpkins oder Pu ne, Pumpkins, ja, dat ass schon richtig. Zerleiere um Daach iwwerall. Sinn dat d'Spasten? Kürbisse. Wat hu mer dann als Emote fir dohannert? Ganz éierlech. Äh. Ach, da huet äh, Emote. Ech hunn nach keen ee Kill, gell. So mer Bescheed wann s de fortgeschéckt hues, ech muss kucken. Wou gesäit een op de Bob Ross am Kommentar. Entschëlleg, kann mer beim Spill bleiwen. Wou gesäit een op dat en op dat en eng Shotgun ass oder net? Okay, merci. Oh, da ech hu misse säin säin Dingens liesen, Tina, dat war wichteg. Wat ass da lass? Nein, nein, ist okay. Guck Was ist da der lass? Stream, ich geh lang gehen, es ist gut. Was ass da lass? Tina, lo stell dech net sou. Äh, wéi Kanner hei. Oh, do steet een um Eck. Ah, du kriss net mol eng Noriicht an den Dingen. Wann een um Eck steet. Nee, Däi Kommentar ass nach dran. Jo, ech bréngt net mol fäerdeg, dat mäi Kommentar geläscht gëtt. Mee deen ass jo och witzeg. Ja. Ja. Oh putain, Mann, dat kann doch net sinn! Oh ja. People are leaving because you ain't doing nothing. Ja gutt, mécht jo awer eppes. Kuckt huet an wat fir en Niveau. Huet scho 400 Zuschauer méi wéi virun. Dat sinn alles nëmmen Neider, alles Hater dat do. Alles, dat sinn déi Hater. Strom schon aktivéiert, dabei ass déi aner nach mega domm. Werfe Semtex! Ja da maach, maach dat Niewen. Tschüss. Case, wéi läis du do? Um Auto. Ech gesinn hei alles. Der décker Panz. Henry Ban Ban Dreamers. Nee, ech dat net. Ah, den, den gëtt geläscht. A meng Pumpkins ginn net geläscht. He's never gonna actually do it. Ja, ech fäerte ganz. Wat heescht ech fäerte ganz? Eng Hüft! Geil! Also dat do ass de bëllegste Stream deen ech bis elo gesinn hunn. Ech si frou dass de mäin net esou bezeechens. Also fir mech ass dat haut schon e Win. Ech wollt gar nicht awer okay. Ass ëmmer ëmmer schéin ze wëssen dass et ee gëtt deen nach schlëmmer ass. Ech kéint mech och heihinner sëtzen ouni Box, weess de, einfach sou, einfach sou als Info sou, ech hu keng Box un. Oh, wann der Vläit, vläit muss ech fir eng Sub stinn ech op. Ja. Sou an deem Dréi. Oh mein Gott. Schreib, ech kann och an den Chat schreiwen. Meedche weis mer deng Pampelmussen. Oh mein Oh ja, Gott. ma dat. So. Dat gëtt jo sécher och net geläscht, dat versteet jo keen. Oh, ech hunn se kritt! Geblennt! Verbündete Drohne im Einsatz. Dofir geet Ech extra hab Punkten. Pampelmussen. Si geblennt vun de Pampelmussen. Ja, offline gaang a mär privat Pampelmusse gewisen. Einfach zwou, zwou Décker. Kann man schon ophaen hei iwwer Bréch ze schwätzen? Ech schwätz iwwer Tina, ech schwätzen Pampelmussen. iwwer Zitrusfrëscht, Friich, Friichten. Fischfriichten. Tina, déi fir moies, weess, wou s mam Läffel kanns Ja. iessen. Ist klar. Wou den JD ëmmer säin Pampelmussbrëll huet. Säi Grapefruitbrëll. Dat en de Jus net an d'A sprëtzt. Dat fënnt e gutt. Ja, dat war gutt. Dat war awer och gutt. Meine Grapefruitbrille. Grapefruit? Scheiss, déi lescht Ronne waren net gutt bis elo. Dat mécht och kee Spaass. Jo, mee dat ass well mer hei. An Hurensohnhausen sinn. Nee, well mer hei op op déi zwou Minutten dann nach of waren. Weess Tom, du kéints dech mol konzentréieren, gell? Amplaz déi ganz Zäit Pampelmussen ze kucken. Du hues eréischt 5 Kills. Ech wëll elo net soen, dass ech der vill méi hunn, mee ech hunn der méi. Ach, deen huet mech op der Leeder erschoss. Ech bin de Kéis op der Leeder. Do huet wéi gedoen, ne? Oh, da net do wat do. Bitte Aufklärungsüberflug! Verstanden. Drohne im Einsatz. Ech, ech mag Züge. Ech levele meng Pistoul méi wéi d'MG. Drohne hat keinen Treibstoff mehr. Sie kehrt zur Basis zurück. Schäiz Tréisor. Maach, jo, maach. Erbitte Aufklärung an meiner Position. Verstanden. Drohnen kreisen über Oh Mann! Online. Oh. Boah. Ah, mat enger SPR natierlech. Huet e mech mat enger SPR. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Naja, hei SAB, dat ass mol eng, eng nei, gesäis de. Déi mécht Das kee war Bock, déi nicht Ronn nett. hei. Der Hurensohn war nicht nett. Put your finger away from that button. Wow. Ey, dat ass déi beschassenste. Ech hunn d'M16 fräigeschalt. Gott sei Dank. Gutt, ech ka meng Klass wiesselen. Mission gescheitert. Zurück zur Basis. Déi ass verbuede gi vun der eSports League, déi Waff. Wéi eng? D'AK. AK? Firwat? Dat ass ze OP. Déi ass gebannt ginn. Oh nee. Level 55! Yeah! Oh, et huet einfach, oh nee, et huet einfach 7600 Views. Also Viewer. De Bitgoal ass schonn ëm 107, ass schonn ëm 70 Prozent iwwerschratt. Weess du, dass déi een an den Chat geschriwwen huet? Mir? Ah, de Mike. Dir, bass du, bass du op, live op YouTube. an op Twitch? Ja, dat kritt en net mat, wann et. Wéi, huet, huet mer dann op Twitch geschriwwen? De Jo huet mer op Twitch geschriwwen. Nee, du hues De awer Lex hei 7, Salut an zefridde mam Ja. Spill. Ja. Jo, souwäit schonn, souwäit schonn. Oh, elo Huet hunn ech der hei och näischt op Twitch verpasst. geschriwwen, mee. Mee op Twitch Méi huet mer awer hei zefridde net wéi den. ugewisen. Méi zefridde wéi den Elotrix op alle Fall. Nee, hei am Twitch-Chat gëtt en mer net ugewisen. Sou, ech hunn d'Madame mat de Bréch elo ausgemaach, well. Jo, merci. Ech fannen, mär hunn genuch. Iwwerbréch geschwat. Nee, nee, ech wëll nach, ech wëll nach e Packen. Weess de, weess de, keng Ahnung, ech sëtzen och net hei déi ganz Zäit iwwer Schwänz ze schwätzen. Wisou net? Ech géing matschwätzen. Nee, ech fannen dat ëmmer e bëssen, keng Ahnung. Tina, dat ass d'Anatomie vum Kierper an dat ass eppes ganz Natierleches an doriwwer kann ee roueg schwätzen. Oh, wéi schlecht ech sinn, oh! Wéi nennen een méi mellen? Elo komm ech do grad net drop. Een Report. Ech hat déi domm Waff erëm op ee Schoss. Jo. Ech wousst elo net wat ech soe soll. Deine Nachricht wurde aufgrund. Oh! Meng meng Noriicht ass net duerchkomm. Wat fir eng? Meng Nachricht ass net duerchkomm. Ech menge jo, ech menge Report steet op der Bannlëscht. Op der. Wechsel das Magazin! Kann dat Report schreiwen. Oh hei, nee. Lo, also lo. Komm, ech ginn eng Kéier mat der SPR. Mal kucken. Ja, spill, spill. Mal kucken, wéi déi sou is. Ech hunn déi nach net eng Kéier benotzt. Ech hu keen Eekill. Oh, ass dat assi. Oh, ass dat assi. Oh, dat war frech. Dat war frech. Ja, so bass du. Frech. Frechen Oh, Mann. merde. Op esou wäit Distanz ass se zwar. Ach, come on! Oh, ech muss nolueden! Ja, voilà. Tödliche Präzision. Ass eppes, ja. Ja, wann du trëffs, ja. Ja, dat ass dat, wat ech sot. Oh nee, ech hunn net dru geduecht, dass ech elo erëm déi aner Klass spillen. Nee, ech gi mat där Lachmann, ech ginn domat net eens, gell. Also. Tina fënnt déi net fir ze lachen, Mann. Ja, worauf war eng Mimik? Oh, ech brauch eng kleng Paus. Okay. Wat, Joe, brauchs eng Paus? Ja, eng Fëmmpaus. Oh, meng Cam hänkt, du hues Recht. Dat hat mer awer scho laang net méi. Wat? Meng Cam hänkt. Och come on, ech lafen einfach duerch d'Géigend. Dat ass dach schéin. An ech gi gekillt vu sou enger scheiss Granat. Mein, géi wech do! Jo, ech krut scho rëm mäin Dénge geklaut. Sou, ech huelen elo d'M16 a wann déi näischt bréngt, huelen ech d'Bizett, also spréch d'Bizett. Nee, ech wëll elo extra, ech wëll een eegen. Dat hat mer scho laang net méi, dat do. Hei. Wat hat mer scho laang net méi? Ma dass meng Cam hänke bliwwen ass. Wat? Meng Cam ass hänke bliwwen! Bliwwen, bliwwen, bliwwen. Ok, nee, déi Settings op där Waff, dat do muss man eng Kéier drun. Dat, ech hat déi Waff aus Versehens geläscht an d'Settings war gutt an elo hunn ech se Ech kann och mat der Ba Ba Ballistik spillen, nee, Basilisk. Blablablablabalistik. Ballistik. Babablistik. Mat der Babablistik. Och come on, ech hu kee Bock So, méi, was gell. mat der Ech hunn AK? ee Kill. 104. Ja, super. Ech hunn Thermit. Ech gi geschwënn heem. Ech hunn, ech gi geschwënn an d'Stuff an da kucken ech iergend e schéine Film, e schéinen, hal de Mond, e schéinen easy peasy, dat do geet mär op de Sak. Ech gi geschwënn heem. Hal de Mond. Déi ech soen dat awer och hei esou, wann ech d'Flemm iergendwou hunn, ech ginn heem, ech wëll heem, soen ech dann. Och wann ech doheem sinn. Ja, mee heiansdo ass heem halt einfach och en sech gutt fillen, weess de. Oh ja. Oh, d'M16 ass eng, ass eng Salve. Jo, war se jo nach ëmmer. Ja, ech wousst dat och. Mir stinn zu 3 do, wee gëtt gekillt? Ech. Mol kucken, wéi ech domadder eens ginn mat Salven. Ai ja, oh. Wee gëtt gekillt? Ach Tom, du hues och nach kee Kill. Ja, well ech meng eng Klass erstallt hunn. Ja gutt, da sinn ech jo net dat Eenzegt, wat hei näischt rafft. Oh nee, déi sinn zu zwee! Mann, Mann, Mann. 1-1, fordere Aufklärung an. Wechsle Magazin! Natierlech meng Ronn mat 47, 17, gell, do hunn ech natierlech net gestreamt, sou wéi ëmmer. Verbündeter Marschflugkörper im Anflug. Wou ass er denn? Da war doch nach jemand. Do. Einer bestätigt. Dat war mäin. Ech sinn extra heihi gelaf komm fir déi sichen ze kommen. Hä? Hä? Was ist hei lass? Bei mir glitschen déi rout Punkten iwwer d'Map. Ja, bei mir och. Lade nach. Granate! Déi rout Punkten, du mengs wahrscheinlech déi Granaten. Dat sinn déi äh, Nee, rout Dingensgranaten. Punkten um Radar. Ah. Ja, ja, mee déi Granate ginn jo och gewisen op der Map, déi ähm, Ech weisen der gläich eng Granat op der Map. Oh mäi Gott. Kënnt elo mol e Stéckche manner beschass sinn. Tina, ech hunn dech iwwerholl. Nee, hues net. Dat ass tatsächlech ganz knapp, awer. Awer och nëmme well s du ee Kill méi bestätegt hues wéi ech. Jo. E Kill wou net däi war. Dat ass egal, wann déi aner ze domm sinn fir Déngen opzerafen. Naja, ech lafen och net riicht iwwer d'Map fir mäin Déngen ze sichen. Déi lafen da zu zwee hannendrun. Verbündeter Marschflugkörper nähert sich dem Ziel. Ech mengen ech muss QBZ spillen, déi do ass. Bestätigt. Feind ausgeschaltet. Verbündete Aerosolbomben gestartet. Oh, pardon. Oh, Entschuldigung. Oh, ich muss noch wieder. Dreck. Au. Die Führung übernommen. Das Magazin. Oh ma ja, lecko. Lecko schmecko. Oh, den Timer ass ofgelaf. An? Ne Moment, das net méi do. Das guer keen Timer méi do. Mee hatt ass fort. Wann hatt lo rëm rakënnt an et start dee fucking Timer nei. Oh, lass die nach fort. Scheißdreck. Feindliche Drohne über uns. Wechselt das Magazin. Et huet jo och 9000 Views do. Dat ass, da kann een sech och scho mol ausdinn fir den. Ah nee, et ass jo schonn ausgegangen. Ass deem och net kal? Dat steet elo schonn 3 an eng hallef Stonn do. Jo, also deem ass Energiespuere scheinbar egal. Dat wär d'Heizung undoen, déi Quetsch. Allerhand. Allerhand. Ja, hol der en. Oh. Lade nach. Wechselt das Magazin. Oh, schéi Mike, den hu mer eis gedeelt. Wartet auf Befehle. Nein! Verstanden. Drohne ist online und kreist über Einsatzgebiet. So, lo wëll ech awer wëssen, wat geschitt, wann lo ëm an d'Bild kënnt. Verbündete Drohne online. Ja, du huet dech, huet dech um Krop. Si gehookt. Hatt ass quasi den de Roadhog. A genau sou verdingt hatt säi Geld. Noch eine Minute. Traureg awer wouer. Achtung! Nee, verdingt Geld mat deenen, déi em Sue spenden. Verbündete Drohne im Anflug. Ja, okay. Kritt, kritt hie awer och bestëmmt Sue wann. Ah, ech krut jo net mol Werbung. Alter, dat hei ass, ass dat do eng, eng Schwitzerronn. Sengem blöde Schëld do um Réck. E Schëld ass wierklech dat allermannst. Ja, mat Schëld spillt een net. Dat ass net fäin. Noch 30 Sekunden. Verbündeter Marschflugkörper im Anflug. Wéi eng Klass war dat, wou den David ëmmer gespillt huet, déi och e Schëld hat? Déi haben mat Schëld gespillt. Wéi, wat fir eng Klass? Ah nee, ech hat gemengt, dat wier nach mat Klasse gewiescht. Okay. Wéi mat Klassen? Keng Ahnung. Äh, hei hues du och deng Klassen. Hei hues du och iergendwéi. Ufank wann s nach wann s nach kee Level hues, hues du jo och Klassen. Jo, an dat war nach ëmmer esou, dass dat am Ufank nëmme war. Ah dat heescht där hutt är Klass, also där hutt är Levele gehal wann där gespillt hutt? Mee jo. Kanns jo deng Klassen erstellen. Private Lobbyen. Ok, stëmmt. Oh, 45, easy. Ech si sou schlecht. Hurry up, Goofy. Uh, si Rang 21. Wow, ech si mol nach net Level 2 mat mat der M16. Tina, bitte. So net, du has keng Loscht. I already reported screen for Livestream melden. Spam oder Betrug? Nee, Spam ass eppes aneres. Sollen wir mat der LMG e bësse weiderspillen? Miau. Ech kann et net mol mellen, well näischt drop zoustëmmt op dat wat do mécht. Och ech hunn nach ëmmer d'Lachmann op ausgerüst an enger Klass. Ass dach lachhaft. Wir nehmen Bravo ein. Ja. Oh, ech gesinn méi vu sengem Aarm. Oh, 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 nee, oh. Oh, Hëft. Nächster Halt, Hüfte. Wir haben Bravo verloren. Ach komm. Wat war dat do, wat deen do geschoss huet? Dat war eng Minn, déi, äh, dat war eng, eng, also eng Granat, déi duerch d'Mauer Den gebuert. Elektro-Dings do. Ah, dat war en Elektroschlag. Wëll dat och. Dat hues de ganz am Ufank direkt. Jo, ja. Dat ass dee Stab, wann s vun deem getraff gëss, da schéisst an d'Loft. Alpha wird gesichert. Ech hat Ech hunn awer scho Leit esou ofgeschoss, jo. Ja, scho. Wéi, mam Stab oder geschockt? Nee, wou ech geschockt gouf. Ja, ja. Nonstop. Souguer een Headshot. Ech muss mech e bëssi konzentréieren. Wir verlieren Alpha. Wow. Scharfschütze ausgeschaltet. Ech hunn zweemol selwecht Schluck kritt, well ech hunn zweemol Au héieren. Ich bin hinter dir. Der Feind kontrolliert zwei Zielobjekte. Und Charlie wird gesichert. Scheiße, gell, Pisser. Oh, den huet mech Pisser genannt. Ech sinn nach ni Pisser vernannt ginn. Oh, wow. Feindliche Drohne über uns. Ähm, geet dat nëmme mat Push... Geet dat iwwerhaapt mat Push to Talk, dat si ech héieren? Nee. Ech muss du, nee. Muss een, oh, een op den Mikro, ne? Oh, ech si Wichser vernannt ginn. Ech wëll och vernannt ginn. Ech wëll, ja, ech wëll nicht mam... Meng Leit géifen, also, bei mir géifen... Ech fannen et cool, sou vernannt ze ginn. Dat verstinn ech. Besser weess nämlech, dass d'Leit genervt. Waart, ech muss mäin LMG nolueden. Moment. Vläit packen ech bis zum Schluss vun der Ronn. Eng Sekonn. Okay, ech sinn duerch. Verstanden. Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Ech war virun tatsächlech motivéiert fir am Reen, äh, also net am Reen, am schlechte Wieder spadséieren ze goen. Ech man dat och heiansdo gär. Ech hu mer geduecht, ech hu schick Kleeder dofir, Wanterschung, an ech hu se nach ni gebraucht. Zielobjekt Bravo gesichert. Oh, ech sinn erëm an eng aner Dimensioun katapultéiert ginn. Oh Mann! Verbündete Aerosolbomben unterwegs. Sëtz denn du do, Mike? Ah, ech wollt meng Aerosolbomben zünden, mee et komme grad Aerosolbomben, dowéinst duerf ech meng Aerosolbomben net zünden. Feind nimmt Bravo ein. Frei. Unser Mörserschlag ist im Anflug. Ich hatte einfach so kleine Jungs. Scheiße! Bravo wird Ja, den gesichert. hunn ech och schon zweemol Der geschoss. Schuss freigegeben. Da sëtzt se hannert engem Schaf, do ass dat e Spast. Ja, fuck. Ziel nicht getroffen. Verbündete Clustermine gelegt. Wir nehmen Alpha ein. Zusammenklicken Das war aktiviert. jetzt e gudde Punkt fir ons. Komm wieder zu B2. Zwei Zielobjekte eingenommen. Wir kontrollieren Alpha. Wieso sinn se Frag knapp? déi, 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 Feindliche Drohne im déi gi Einsatz. Calls ënnerteneen. Ja, et huet gesot, kommen Dat jetzt 2 erkläert zu B. vläicht, dat erkläert vläicht, wieso se besser sinn. Wow. Der Feind hat Alpha eingenommen. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Oh nee, wou geheien ech mein Thermit dann hin? Ja, das war och kein Calls kréien. Da geheien ech mein Thermit falsch. Ja. Kann och nëmmen dat sinn. Ech aimen och ëmmer nëmme besser mat Calls. Muss ech lo fairerweis soen. Mann, Wéi? Alter. Der Feind gewinnt an Boden. Drängt ihn zurück. Ja, Battlefield, do geet dat iergendwéi ëmmer besser fir koordinéiert mateneen ze spillen. Drohne ist im Einsatz. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Mee dat ass jo och drop ausgeluecht. Alpha gesichert. Drohne hat keinen Treibstoff mehr. Wechselt das Magazin. Zurück. Kann aus Versehens meng LMG nogelueden. Feind sichert Bravo. Wéi Feind sichert Bravo? Hal op! Don't do that. Zielobjekt Bravo ist kompromittiert. Oh, ech hunn em meng Blendgranat an d'Gesiit geschoss. Ja, das war scheiße, das war scheiße. Jo, dat ass nach ëmmer net aussen do. Hä? Jetzt hängt den Schwickschkurs. Feind Deswegen, sichert äh, Alpha. gut. Bravo ist gesichert. Wir kontrollieren Bravo. Bravo 2, ja. Et héiert sech awer och un, wéi wann ee sech géif auskenne mat Calls, esou wéi de Calls mécht. Ok, iergendeppes hunn ech op der LMG fräigeschalt. Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Charlie wird gesichert. Verbündete Drohne online. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wir verlieren Alpha. Feind nimmt Bravo ein. Oh, C kommt. Wir halten alle Zielobjekte. Ziel, das ist aktiv. Sorgt dafür, dass es so bleibt. Wir haben Alpha verloren. Ech mengen, dat ass déi éischt Lobby, déi ech, déi ech matkréien, dass hei Leit sech Calls ginn. Wir haben Bravo verloren. Ech wollt mol lo A siche goen, mee iergendwéi. Sinn och elo Richtung Ma A. ech ginn net geläscht. Ech ginn net mol eescht geholl, wann ech mech. Donieft behuelen. Ich geb dir Deckung. Ja. Zielobjekt Alpha gesichert. Hallo? Sinn ech lo gespawnt hei? Oh, come on, ech kommen aus dem Spawn eraus. Ech sinn instant gedodet. Douded. Also, wat hunn ech déi M16 elo fräigeschalt? Ach. Du hues se elo? Ja, ech hu se elo. Ah, mee se ass guer net esou gutt. Ech hunn och nach keen domadder spille gesinn. Oh Mann. Das war ja klar. You all pay for this. Zielobjekt Alpha ist kompromittiert. Oh, ech si grad esou schlecht erëm. Oh komm! Ah, ech huelen eng aner Ausrüstung, du bass näischt. Ech hei erëm déi gutt M. Gutt al M4. Natierlech stung se do am Eck. Mhm, awer kritt. Äh, wat ech nach hat ech, äh, wat ech am Basic Fit lo nach dran hunn, dat sinn hier ähm, hiert Waasser do, hiert, ech mengen dat hat ech Wat has du gesot? Ja. Wou sinn ech schon? Ech weess net, ech ka mer och einfach eng Fläsch Waasser matbréngen. Jo. Ech maachen dat normalerweis och. Sou normalerweis mäin. Nee, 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 so net, et kënnt an d'Bild. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Das ist doch ein Männerarm. Feind sichert Charlie. Wir nehmen Bravo ein. Oh, sinn down. Alle Zielobjekte gesichert. Jetzt müssen wir sie Trotz halten. äh, Calls net esou Die gutt, hä? Führung gehört uns. Oh, ech fand awer net schlecht. Feind nimmt Charlie ein. De Stullen Andy hues grad gekillt mol. Zielobjekt Charlie ist Ech kompromittiert. liesen d'Nimm ni. Verbündete feindliche Drohne Schued, über dat uns. sinn heiansdo richteg gudder derbäi. Charlie wird gesichert. Ad Astra. Oh, Baugi. Feind sichert Bravo. Vorräte, Wir nice. nehmen verbündete Vorräte unterwegs. Nein, C ist noch. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Feind sichert Alpha. Wir kontrollieren alle Zielobjekte. Versichert. Der Feind hat Alpha eingenommen. Oh, Ey, schade. Du Luder. Huet een an den Chat geschriwwen. So oder so eingesessen, aber gut, das war. Ech gi fix Pipi man. Fëlls mer meng Fläsch op? Ech wollt lo nach GG, Leute. Ech si och net gaang. Ech si och net gaang. Mee du gees elo. Komm, ech, ech stoppen och d'Spill fir dech. Ass jo net esou. Sou, ech muss meng M4 erëm bëssi ëmmodelen, well dat do. Ja, ech weess nach dat do, dat, dat war gar nichts, du. Dat kéint besser sinn. A lass du Loader schreiwen ech lo an de. An den Chat. Ah, voll. Lo ass eent online, dat ass wéinstens interessant nozekucken. Kucks schon erëm Brëscht. Tina, däi Brudder kuckt de ganzen Dag nëmme Brëscht. It's pumpkin spice advert, please wait. Ja. Ech meng Klass nei benannt an dat ass einfach schon erëm falsch. Let's go dump bitch. Oh nee, dofir ginn ech vläit äh, dofir geet wahrscheinlech. Ach, cool, nee. Oh. Wann ech Scam falsch schreiwen. Ja. Ah, dat geet. Du bist gerade für diesen Kanal gesperrt. Gepackt. Achievement unlocked. Oh, du ass et! Bon, okay, äh, ech gi do erëm op däin. Do gesinn ech méi plakeg Haut wéi hei. Ja, well ech hunn haut en Tanktop Oh, an, hues pass du, op. hues du Skins aus dem, aus der Beta heieren? Ja. Oh, bei dir gesäis esouguer déi zwee Aarm, gesäis mol. Sinn do. Tina ass do. Sinn do. Tina, ech si gebannt ginn. Also Ja. gespaart. Dann has de et verdient. Weess de wat mer hei feelt? Dat bauen ech mer hei nach drun. E Cupholder muss hei hin. Ah, ech si just 5 Stonne gespaart. Googles du direkt. Ech googlen, ech ginn op Amazon. Also brauch ee vun iech e Piano zoufällegerweis? Wëllt der vläit e Piano fir fir an är neier Bud, wann der dann Nee, eng hutt? nee, bitte net. Nee? There's a song in the piano man. Nee, mir haten awer eent, also wann een eent Ja, ja, mee ech, ech kennen däi Brudder. Ah, okay. Schued. Keeft sech eng Mask aus Phantom, Phantom der Oper an da sëtzt se am Keller. Phantom der Oper. Ech kréien nämlech e Bicherregal dohi gemaach. Ja. Ah, ech mengen dat ass d'Madeleine. Et huet nach een zweeten Channel wou och streamt an dee weis wéineg unhuet. Cupholder Tisch, wat ass dat do dann? Ah nee, dat ass e Cupholder Tisch, mee ech brauch en en Dat seet den Cupholder fir Donny den O Dësch. dann. Ah jo, dat do ass och gutt. Ah, den Donny spillt hei God of War. Mee deen ass e bëssen, deen ass net immens déif. Weess de Mike wat ech gär hat? Oh Gott. Ah, de Gronk ass online. Ech hätt Alle, gär. alle stumm schalten. Oh Gott. Ech hätt gär fir op d'Toilette, ech hätt gär sou en, sou en, sou en, sou en Toiletterullohalter, awer ee wou, wou Sintika? un der Mauer fixéiert ass. Hä? Ma ee fir d'Toiletterulloen, awer ee wou an der, un der Mauer fixéiert ass. Fir, du weess, dass mir en Weess de wech Nummer? Toiletterullohalter hu fir un d'Mauer. Hä? Nee, sou deen, deen wou op Reserve. Ah, fir e Reserve rullen. Ja. Ech war grad maasslos irritéiert. Ech grad gefrot, op wat fir eng Toilette geet hatt dann ëmmer? Hatt huet eng geheim Toilette, eegen Toilette. Obwuel, dat déi hunn nervt dräi mech. Toiletten, där kéint jiddereen kéint seng eegen Toilette hunn. Mee dat ass quasi sou. Ech gleewen der dat. Leben am Limit. Ech hunn déi an deem enge Buedzëmmer, hien huet déi an deem anere Buedzëmmer an Ja, ënnen nee. ass halt gemeinsam, ne? Also d'M16 war een domme Choix. Oh féck. Gesi mer, ech probéieren se zwar eng Kéier. Mir sinn zu 3, kann dat sinn? Jo, mee da si mer almighty. Wat si mer? Almighty. Wat si mer dann? Almighty. Allmächtig, Tina, allmächtig. Waart eng Sekonn. Almighty. Pardon, mir war nach net opgefall, dass ech almighty sinn. Nee, almighty. Da si mer almighty. Oh, lo sinn ech gestuerwen fir dee Geck. Dat ass dann de Wäert. Oh, lo hal op ronderëm ze lafen wéi e Bot. Oh, ech sinn Éischten. Sou schwéier, gell? Jo, well ech e Geck wollt maachen, Tina. Hallo. Ja. Oh, ech sinn Éischten. Oh, was Süßes. Da spréngt se do einfach op d'Mauer. Spréngt op d'Mauer, Mauer, Mauer. Ech hat op TikTok vu sou jüddeschen, vu senger jüddescher Jongenchouer e Video. Dat geet ab. Ass dat esou? Jo. Dat ass. Komm raus! Geht dach. Net an de Billboard Charts op Plaz 1 ass. Seet déi Billboard Charts, ech mengen. Wat sinn dat iwwerhaapt Billboard Charts? Oh, war schon Franzous gekillt. Mein Dag ass gerett. Ech hoffen in-game. Fir béides äh, schwiereg. Enke gerett. Op der ist tot. Oh, déi sinn, äh, d'Fransouse sinn an de Lobbyen awer ëmmer déi schlëmmst. Das war. Boah, zeig mir einen dicken op de Sack ginn. Wir haben uns die Führung gesichert. Sou, wat ech hei grad duerchschrauwe mat menger, mat menger Pumpgun. Ech hunn ee Kill. Ech komme grad. Ech schrecken ëmmer sou zesumme wann ech mat der Pumpgun probéieren Wat war dat do? Ass d'SAB déi nei S, SPR oder wat? Was ass nu los? SAB! Upala. Aua. Ich lade nach. Der ist tot. Der ist tot. Der ist och tot. Den hat kéinten douden do. Der ist och tot. Der ist och tot. Oh, schon meng, meng, meng Dinger all. Warte, ich muss nachladen. Warte, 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 warte. Ich hab's noch nicht. Ich hab's noch nicht. Jetzt hab ich. Fan vun den, äh, vun den zwou, ähm, vun der, vun den zwee taktesche Ausrüstung. Ich weiß nicht, ob du Du kannst dann net so schnell benutzen, wenn es schon mal direkt muss zwee Knäppchen drécken. Ach, sicher, sicher. Sicherlich. Dat übt sech. Geil, der ist, der ist kaputt. So, lo kënnt Vitol. Äh, net Vitol. Wechsel das Magazin. Warte, schießen's net auf mich. Ich muss nachladen. Wat ass dat mat deem entdeckt? Wann een dech entdeckt huet halt, mat enger Dron, mat enger wat och ëmmer. Boah, da Ah, sinn geil. d'Dronen zwar iwwerall, geil. Ja, Tina, déi schwiewen äh, ongeféier Kilometer iwwert eis. Da ist och tot. Verréckt. Een weess awer wéi Ah, déi jetzt Dronen kannst du ausgesinn. Spionagedronen. Dronen Nee, ech ausgesinn. gesi, nee, ech weess net wéi déi ausgesinn. Dach, ech weess wéi se ausgesinn, mee ech kucken awer net ëmmer drop. Da steet zwar do an deem Eck ze lunn, sinn se Muss si net Vollidiot. eropzéien, dat wär. Se soen dat, wann de Feind äh, Dronen ass. Gesäis de mol, ech hunn schonn net gesi wéi d'Déngen Hecken do iwwert der. Et sinn net meng Hecken. Wéi hockt där dann do? Ma ech Martina, muss ech meng waarden op meng Këscht. Abschusserien. Ja, Clustermine. Ja. Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. So Tina, et kéint elo bëssi rabbelen, pass e bëssen op dech op, gell? Pass du op mech op. Oh, Treffer. Se huet einfach just geschnauft. Touché. Oh, komm. Verbündete Clustermine angesetzt. Verbündete Drohne online. Oh! Clusterminen, dat ass schon äh, net schlecht. D'Sara gëtt halt sou Téin vun sech. Wann s du dat nach zweemol héiers. Ech hu net oh gesot, ech hu wow gesot. Ech hu just oh matkritt. Natierlech. Oh, merci, cool. Gewaart. Ech hu Problem. Problem? Ähm, ech weess wéi eng Map ech gern hätt. Ech hätt gern Quarry. Quarry, och cool. So, ech muss gläich op d'Dëppen. Kuerz Virwarnung. Amplaz op Läichen ze schéissen, kéints du och mol. Gebe dir Deckung. Nee, cool. Warte, ich muss nachladen. Warte, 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 warte. Ich hab's noch nicht. Aktiviere DDoS. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Der Aufklärungsdrohne zerstört. Wieso schwätzt den Norweger wéi Spuenier? Feindliche Drohne aktiv. Vläit Wuerzelen do. Der schwätzt och heiansdo wéi Spuenier an der sidd keng. Nee, hei Okay. in-game. Verbündete Drohne online. Tina, du muss wëssen, hei, wann, hei am Spill setzen se de Regler fir den, fir den Dialekt oder fir den, fir den Accent ëmmer op Maximum. Well wann hei een e spueneschen Dialekt huet, äh, Oh, ass se gefinished ginn. Déngen huet, Accent huet, dann, dann ass en voll opgedréint. Oh jo, ech hunn gesinn. War kuckenswäert, Mike. War kuckenswäert. Mir hunn gerecht. Wat ech net verstan hat, dat war bei Vanguard, dass se d'Prei-, dass se d'Nazien net vu Preise schwätze gelooss hunn. Wat? Dat se déi net? Dass se déi net vu Preise schwätze gelooss hunn, mee vun Amerikaner, déi wahrscheinlech gutt Däitsch kënnen, awer halt en amerikaneschen Accent hunn. Jo, dat maache se bei Battlefield, maache se dat zum Beispill besser. Ech mengen, kanns mir net zielen, dass esou Studioen net iergendwéi un Synchronspriecher sollen drukommen, déi iergendwéi Däitsch kënnen oder wierklech gutt Däitsch kënnen. Et ginn der jo vill. Déi brauch man ja bloß anfragen, wa? Mike, ech hu sou e Fliger. Ja, ech dacht, se géifen einfach esou schwätzen, da wier et och mat engem Hamburger Dialekt. Mike, ech hu sou e Fliger, ech weess awer net, wien dat benotzt. Mir mat deng, oh, do steet eng Zuel bei deem Fliger. Ja, okay, mee wéi? Also. Keng Ahnung, mach doch. Oder se riefen, Ich höre de Feind babbele. An der Nordseeküste. Oh, hunn ech grad, nee, Blödsinn. Da si mer elo zu dem Crew. Wat geet da mat deenen ab? Bei deenen ass am Voice Chat nëmmen. Lo hat ech e Fliger an da mécht hien de schäiss leschte Kill. Ech hat sou e Fliger. Sou ass deem hire Voice Chat. Sou ass dee Voice Chat. Wat ass. Ech hat e Fliger an du huet dee Vollidiot Ech muss awer leschte nëmme op Kill d'Toilette. gemaach. Ënnert dech gemeet. Dat ass sou ekelhaft einfach. Ech hätt Eng gär Sekonn, ech Play ginn awer, et richt awer e bëssi anescht. Oh Sécher, sécher. Mann! Ech hätt gär Play of the Game. Tina, komm mir ginn och eraus. Ja, da géi halt eraus. Oder maache mer eng ouni en? Nee, ech, elo sinn ech erausgaang. Ah ja. Jetzt bin ich rausgegangen. Wéi? Nee, Moment, Tina, da komm mer erëm eran. De Mike huet guer net gestart. Oh jo, super. Also. Der dat. Nee, komm, ech wiesselen déi do Klass. Ja. Äh, wiesselen ech d'Waff, well déi M16 seet mer näischt. An dann huelen ech d'STB 556. Déi muss ech och iergendwéi levelen. Äh, An der Nordseeküste. Ist ja alles ganz hübsch hei, mee hei ist keng Toilette. Sind die Fische im Wasser und selten an Land. Oh mein Gott, du bist ja so ustrengend einfach. Nee. Dach. Ech sinn ech ustrengend. Hm. Ah, okay, cool. Flinke Hände, komm schon. Ah, Kundschaft ass dat do elo. Dat ass net méi. Okay. Okay, okay, dat war soss ëmmer mat. Alarmiert. Super zusammenflicken. Oh nee, man muss nach erëm schaffen. Hm. Hm. Ja, ja, fand ich wohl net so. Du schaffst jo net. Ah, richtig. Hm. Oh, zusammenflicken. Wann, uh. Oh, ech regeneréiere Liewen, wann ech e Kill man. Dat ass cool. Oh. Totenstille. Taktischer Einstieg. Ja, Mike, das war schön. Oh. Mike, du warst so unangenehm. Wieso? Unangenehm. unangenehm. Scheißen ass natierlech. So. Ja, dat muss een awer net sou extrem kommunizéieren. Wieso dann? Ech freeë mech, wann de Mike e gudde geschoss huet. Okay, Merci. et ass okay. Freet Äech, et ass. Ja, Tina freet sech och fir eis. Primitiv mee glécklech. Kuck, ech, dat, dat ass jo awer och eppes, wouriwwer ee sech freeë kann, well d'lescht Woch war dat nach net esou gutt gaang. Ah, okay. Äh, et war ze gutt gaang. Och, dat war wierklech. Dass du all Kees d'Panz wéi kriss, dat ass halt net schéin, Tina. So der eppes. Sti mer do allen zwee mat eiser gëllener M4. Ja, an zwee eng gëllen. Ja. Ech hu souguer schonn zwou gëlle Waffen, Tina. Ja, mee ech, ech verstinn net ganz, wéi ech déi Erausfuerderung fäerdeg kréien. Do, do geet erëm iergend. Ja, ech verstinn et och net. Iergendeppes funktionéiert do net. Wéi, wëlls du domat soen, Call of Duty ass verbuggt? Nee, géif ech mech ni trauen. Fuck, wéi eng Waff hunn ech ëmgesch. Ah nee, okay, do ass se. Ändern. Ja, Tarnung, an da ginn ech op Waffen dëngen, an dann hunn ech awer, ja, näischt vun deenen zwou Saachen ass ugekräizt iergendwéi. Weess net. Ja, an domadder komm ech, kann ech jo och guer net Platin, äh, Dënge kréien. Ech spillen meng staark Kalo mol bëssi weider. Ja, ja muss da einfach Sturmgewehre nach op, op Gold spillen. Alleguer? Oder 5, sind da net 5? Wow. Mal gucken. Guck da drück mal. Das ist wunderschön. Gott, dat ass, dat ass süß, gell? Tina, Tina das le ist Match. Die, la die liefere just net a Lëtzebuerg. Jo, so wéi, wéi all Firma. Ah, Mee mer Amazon, kennen Tina, jo Gott Amazon sei liwwert. Dank Souguer een, lëtzebuergesch Firmae liwweren net a ähm, Lëtzebuerg. Mee mer kennen jo Wirklich? Gott sei Dank ee wou an, äh, an, an Däitschland wunnt. Mir kennen der puer. Jo. Ween dann? De Germ. De Robin. Zum Beispill. Muss natierlech kucken, ween s méi oft gesäis. An dann nach ee bei mir op der Aarbecht, e puer bei mir op der Aarbecht. Bin hinter dir! Ich sehe eine Bedrohung! Oh Mann. Mee stell der vir, du géifs an der Belsch oder sou wunnen, do liwweren nach manner Saachen. Obwuel, ech weess et net. Oh, dat weess ech awer net. Abi. Hoppala. Abschuss bestätigt. Abi. Okay. D'Belsch hu wéinstens en eegenen Zalando. Dat Ja. stëmmt. Ja, mir deelen eis nu mol vill Saache mat de Belsch. Kann och sinn, datt mär de Zalando och hunn. Ja. Den Zalando Belsch, jo deen hu mir och. Mee e liwwert trotzdem net alles heihin. Au. Ach Gott, ech si sou schlecht. Ech war, ech war richteg, Hei. ech war awer richteg ähm, iwwerrascht. Ech hat elo d'lescht Kéier eppes bestallt. Ah, fuck. An déi hunn äh, geliwwert a Lëtzebuerg. Oh, wéi säi Mikro ass dann do bis hannen hin opgedréint. Jetzt hat de Balkon erofgesprongen. Nee! Oh. An den aneren Deeler war et méi einfach fir déi Marken opzerafen. Ja, das ist ähm, ähm, Ah, ihr könnt dat mal so oft hier, dat ich so gut net Feindliche opgerafft Drohne im kréien. Einsatzgebiet. Den hat einfach den High Ground. Come Das war net on, dat cool. ass ja net dein Eescht. Okay, okay. Ech wollt unbedingt dee Wee goen, mee ech kann net. Et geet einfach net. Okay, okay, ech hunn ech hunn STB 556. Déi ass jo ähm, déi ass krass, déi verzitt jo null. Mee ech wei verzéien se all um Ufank 0 bis ech Opsätz drop knuppen an dann geet guer näischt méi. Gutt dann muss de vläit aner Opsätz drop man. Dat ass dach net wouer Mann. Oh dach bëssen verzéien mech se schon. Entschëllegt. An der Nordseeküste. Ah Mann! Am norddeutschen Strand. Tina, dat tut mer leed. War wahrscheinlech dann och deng, ne? Werfe Molotow! Wann ech stierwen, dierfs de se awer gäre sichen. Ich bin hinter dir! Halt beschuss! Ach komm! Wou huet hien erschoss? Hannert dem Camion. En ass dout. Ech brauch e Viséier do drop, Mann. Ech och. Sou, ech wäert duerno mol kucken, ob ech ob ech mer e Viséier kann drop maachen. Ech mengen, dir héiert mech net ganz. Hü da, Hurensohn! Ah, da sinn se zu 3! Sou, ech hunn zusammenflicken. Wo schwéit, wat schwéit zusammen, äh. Sou, ech hunn elo Toten Stille. Wow, da schläicht sech awer ee vun hannen un. Ich heule gleich, ich heule gleich. Nee, Mann, oh, nee, Mann! Do stinn se einfach zu 500, Mann. Ech kee Spaass, mech kee Spaass. Awer schon. Nee, nee! Äh, hutt der dat mam Buffet an, an Las Vegas héieren? Nee, was? Gëtt et schon erëm keen? Nee, was denn domat? Et gëtt einfach, et gëtt einfach owes keen méi. Gëtt ni méi Wéi Buffet fir da? Kéis. Dat heescht, ech muss elo owes iesse goen? Ja, dat ist dat. An ech hu mäin, ech hu mäi Budget, gell? Mä eise Budget gëtt net iwwerschratt. Tina, Muss de du Budget, bezuelen, den, Kéis. äh, Tina, de Buffet kascht och. Ja, mä Nee. dat war dach iergendwéi pro Dag. Äh, ja, du kriss iergendwéi en anere Präis. Mee mëttes ass en nach dran, ne? Muss Mike, haut. hues du Zuschauer grad? Jo. Iwwerall wou de Casey geet, gëtt et kee Buffet. Frech, ne? Mondorf kee Buffet méi. Ech wette mat der wann ech erëm bei den eesche Chines gi fir mëttes Buffet do gëtt och kee méi. An dann do och duerch iergendeen EU-Gesetz Buffeten all verbueden am chinesesche Restaurant. Ech hat säit Éisträich, ech konnt nach eng Kéier gudden Buffet do iessen, da war et dat fir de Rescht vun mengem Liewen. Ja, ass fäerdeg mat de Buffeten. Du kanns knécken. Sech ausgebuffet. Feind nähert sich. Der Feind ist in Führung gegangen. Aktiviere Mine! Sou, dat ass d'Statue, déi Schmatt-Statue. Eng Schmatue. Oh. Da hoppt se do. Dee war en Kopfschuss. Ech hat en Kopfschuss getätigt. Da ist er nochmal tot. Da ist er nochmal tot. Komm, noch einer. Noch einer. Komm, komm. Ech mengen, du bass gestuerwen. Ech? Wien ass dann elo grad nieft mer gestuerwen? Wars du awer Ja, net. jo, ech war gestuerwen. Oh, da stinn se am Liwwe. Déi Säck, déi Pänz. Komm, noch einer, noch einer. Komm. Sou, ech probéier elo déi, déi Aufblassache, Täuschkörper probéieren ech elo. Ech weess wat bei der opblosbar Dat ass. ass mäin! Oh Mike, du bass e Vollidiot! Oh so! Ech stoung direkt hannert der. Kanns du mir net mol déi Dinger fir mech loossen? Täusch, den Täuschkörper bleift jo dach. Den hoppt jo och. Ech mengen, dee géif nëmme Mir stoen. brauchen alleguerten d'Marken. Ja an? Beschuss freigegeben. Dat ass egal, dat geet an d'Dénge vum Team. Ech wëll meng eegen oprafen. Ah, déi aneren hier rifft op, oder wéi? Wann een do niewendru gestuerwen ass, jo. Da schreift dauernd ee mir an den Déngen, oder? Jo, ech schreiwen dir. Ah, merci Jo. Challenge dir, mee ech hunn och heiansdo vum Gronk sengem Channel kréien ech och heiansdo Noriichten. Schreift de Gronk dir? Nee, schreift mir net, mee wann hie live geet oder sou, oder wann iergendeppes gepost gëtt bei him um Discord Channel, da kréien ech dat och. Ech mengen, se huet e mega gudden Drot zum Gronk. Mhm. Jo, ech kennen e jo scho laang. Säin Homie. Boah, ech géif soen, äh, Oh mein Gott, bist du 11 Joer? Spaß. Ech kennen elo schon. Mol méi, mol manner. Dat ass eng besser Ronn fir mech. Wow, gut, Tina. Schon an deng Dinge opgeraf. Ja, ich wees. Mir sinn direkt drop gestuerwen, vun dohier. Ah, voilà. Da si mer da, da si mer dankbar, ne? Ech kucke gläich, ech kucke gläich. Ja, ja, okay. Och Mann, den Hurensohn! Du, du Hurensohn! Ich mache Party auf deinem Grab! Probier mal noch mal dein Ding zu holen. Ja, ech mol enke bësse méi Kills. Ja, dach. Hurensohn, Hurensohn, Hurensohn. Oh, dat gëtt et dann net. Mission kompromittiert. Wir wurden besiegt. Hurensohn, Hurensohn, Hurensohn. Tschüss. Wat hu mer dann do? Wat hu mer dann do? Wat hu mer dann do? E Winrü! Nëmme well se en Doppelkill mécht, gëtt se awer besser Spielzug. Äh, de besser Spielzug. Äh, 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 Duplex kuck La mich un, Madeleine. äh, kuck mich un. Dat ass mega bëlleg. Mhm, hunn ech mer och geduet. Also mega bëlleg, 1400 Euro, mee bezuelbar. Mhm. Okay. Krass, La Madeleine, La Madeleine, La Madeleine. Ja, okay, Was ich muss dat ja. Was dat Ich hat mir wirklich überlegen, wo der Madeleine ass. Rolling op Lëtzebuergesch. Rolling. Ja. Ah, was dat schon. Zuft. Zuftchen ass meng ech relativ wäit weg. Kann ech awer überlegen. Nee, dat ass direkt bei Zuftchen ass Beetebuerg. Diddeleng, ja. Ja, Diddeleng, Beetebuerg. Dat ass direkt un der Grenz vun Diddeleng. Ah, ass dat Volmerange-les-Mines, oder wéi heescht dat? Nee, nee, dat ass nach d'Samschder. Dat ass Volmerange-les-Mines. Okay. Suffchen kënns du, wann s du vun Diddeleng aus uewen op d'Autobunn fiers, hanne beim Déierenasyl. Okay, okay. Déierenasyl? Ah jo, okay. Sou, alles stumm. Dat do ass jo ganz schlëmm. Ech hat lo Déiereklinik am Kapp, déi ass och zu Beetebuerg. Verréckt, wat s du alles am Kapp hues. Ja, ech hu scho missen an d'Déiereklinik. Den Hond. Wéi en Hond? Oh, nee. Fir den Hond. Ja, dat ass net Das war mein cool. Geschenk Dat ass, an äh, Wie kann schon bei menger Waff äh, Opsatz drauf setzen? Indem du se fräispills. Ja, mee Ech wann ich bei war d'Waff nächster gehen, Runn. da ge okay. An da ge ja, Kriegst du dann gees du rop op Waffenschmiede an dann äh, Du- bibbidi babbidi bu an dann geet dat. do kriss de Panik, wann s de esou en Hond hannendra leien hues an e muss bis an d'Klinik renne mat der. Mhm. Den Jordan huet bei eis enker am Auto mega gekrasch, do krut ech scho Panik. Hat en eppes wéi oder? Nee, mee ech mengen hie hat Autofueren einfach net gären. Ah, boah, wat, ech weess nach wou mär d'Roxy siche gaange sinn, direkt um Ufer, da ass ech mol e fetten hannen an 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 d'Dier gekatzt. Bravo wird gesichert. Awer propper an d'Lach do eran, weess de, wou s de d'Fläsche kanns drastellen. Jo, all Respekt. Muss doch net do raus, dat hues du als éischt missen dréchne loossen an da konns konns de sou rauskrazen. Dréchne loossen gesot? Nee, mir waren d'Lisa an Eiko eng Kéier op op de Flughafen sichen, haten den Jordan matgeholl. Ja. An Meng dee wosst einfach net wat lass ass. Jo, en huet ultra gekrasch hannen. Dann. Eng äh, franséisch Bulldoggen kräische ganz komesch. An da weess net wat s de maache solls, weess de, well s de selwer keng Hënn hues. An du so. Beroueg einfach, wat wëlls de soss maachen, ne? Jo, mee ech hunn e geheemelt, mee an dunn stung stung mer nach am Stau an du war dat nach esou, oh Gott. Du mëss net vill. Du kanns en héchstens bei dech huelen. Okay, wëlls du nëmmen eppes man oder net? Majo, wéini? Du zocks. Ech wollt wollt dech zocke loossen. Wann s awer keng Loscht hues, ass net schlëmm. Nee, mir kënnen awer nach, mir kënnen nach. Ass 8 fir dech ok oder ass dat ze spéit? Jo, dat souwisou net schlofe kënnen, vun dohier ass et ok. Wäers der net schlofe kënnen? Soll das nie ukommen? Wat ass lass? Wat ass lass? Mittel! Awer schéin. Oh, Entschëllegt, Gina. Ech hunn däin Numm net gesinn. Ja. Ne, wa, jo, um 8. Wann dat okay ass. Oh. Jo, schon eng. Oh. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Hu dee mat enger Granat. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Ass e bei Alpha? Charlie wird Der Feind hält zwei Zielobjekte. Oh, dat ass ee vun eis. Ech si sou ee Vollidiot. Hues du d'Puder geholl? Jo. Traut Ech si grad Éischten. Ech weess net, ob dat engem opgefall ass. Mee ech rappe grad bëssen of. Okay, krass. Se ass einfach laanscht mech gelaf, wéi konnt ech dat dann net gesinn? Zielgebiet markiert! Beschuss freigegeben! Ja, déi Waff déi ech grad hunn ass soi-disant QBZ. Ech ginn et net. Soi-disant, wow! Wat ass da mat dir? Freckt, ey, Jong. Soi-disant. Da, wisou stierft? Sou, voilà. Freckt. Deen do war soi-disant freckt. Mee wat hat deen dann um Réck, datt dee souvill, datt deen esouvill Damage ausgehal huet? Décken Tumor. Décken Tumor. Kugelen all op, op, opfänkt. Wéi sou Schwamm. Nee, ech hunn ee get, ech hunn ee geblennt schonn erëm. Paff. Piff paff. Ech hunn eng Waff fonnt. Ech hunn eng Waff fonnt. Jo, grad rappen ech e bëssen of. Wisou? Well ech mega vill Kills hunn. An och iergendwéi mega gutt treffen. Si hu keng Chance géint eis, déi do. Gi si kee Land. Hei ass eng Ronn um engem Gusto. No mengem Awer Gusto. ëmmer nach besser. Ja. Do sëtzt een, do hockt een hannen amplaz de fucking Punkt anzehuelen. Was dat dat allermannst? Domme klenge Wichser! Verstinn déi verfickte Fro net. Ech sag iech, ech géif d'An ausstiechen. Mat zwou Daumen. Ups. Ech sot zwar een Schei net gutt. Zusammenflicken. Mein gewiescht. Den Huren. Oh, was ist da mat him? Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Wir verlieren Bravo. Alpha wird gesichert. Wir haben Bravo verloren. Ass et nëmme no dengem Gusto? Also ech si scho frou. Feind sichert Charlie. Alpha gesichert. Oh nee, ech hat déi falsch Waff ausgerüst. Oh, ech gi mol eppes iessen. E gudde Jour. Merci, Chris. E gudde Jour. Wir nehmen Bravo ein. Bravo gesichert. Tina hat Zornabschuss. Wow, krass. Das war gut gewesen. Dass wir echt gerade also Flieger hunn. Ja, dat ass schonn zimmlech gutt. Charlie wird gesichert. Wéi se Flieger. Ma dass ech iwwerhaapt sou eng Déngens hunn. Ech hat dat nach ni. Aerosolbombe. Dat huet schon gemaach. Dat ass en Zornabschuss. Kann dat benotzen? Wir nehmen Charlie Ech hunn. ein. Wir kontrollieren alle Zielobjekte. Wir haben Alpha verloren. Oh, da hunn ech scho keng Explosioun gesinn. Wéi weit kommt dir eréischt? Nee, dat ass nicht direkt. Misst dann normalerweis den Laptop an de Grapp huelen. Jo, mee dat hunn ech Äh, gemaach. Tablet, Entschëlleg. Mee dat hat ech. Entschëlleg, Laptop ass 2009. Fuck. Notebook. Das ist Feindliche Notebook. Drohne über uns. Ja, das ist ein Tablet. Charlie eingenommen. Aerosolbomben bereit. Ich meine, wir E Tablet mat Stëft en plus, dat ass esou domm. Verbündeter Marschflugkörper. Spiel getroffen. Op mengem ale PC ass huet de Marschflugkörper net funktionéiert, well do d'Spill hänke bliwwen ass. Huet d'Spill esou geleckt, dat ech en net konnt benotzen. War schéin. Guter Treffer. Feind sichert Alpha. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Wir La verlieren Madeleine, do Bravo. ruffen ech mal un. Dat ass sou geil. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Zielobjekt Von Alpha ist Duplex. kompromittiert. Holt es zurück. Zielobjekt Alpha wird gesichert. Zielobjekt Charlie gesichert. Semtex geworfen! Oh fuck. Zielobjekte gesichert. Rechnet mit Gegnern. Verbündete Clustermine platziert. Der Schöne Feind hat Sache, Bravo Harry. eingenommen. Vermischt de Mario, dat ass jo. Bravo wird gesichert. Ups. Feind nimmt Ah, ech Alpha sinn awer ein. grad net, also ech Wir sinn grad kontrollieren alle bëssen, jo. Zielobjekte. Ah, okay, Perimeter do steet een um Balcon awer. Ja, mee déi stinn och net op de Punkten, déi maache just Wir Kills, gell? gewinnen an Boden. Nicht nachlassen. Der Feind hat Alpha eingenommen. Okay, de Mad Max ass da krass bei eis. Dat ass. Dee kann. Verbündete Drohne im Einsatz. Ja, wee kann, dee kann. Wien net? Wien net kann, dee kann halt net. Wéi de Jo ëmmer gesäit, de Jo, de Jo ëmmer seet, wann en de Pit gesäit, de Pit dee kann's. Kuck mal, schon Bam! 19 Kills, Ja, das ist ein das, Dritten. das ist ein, ein ale Spruch. Fënns dat gutt, das ist ein Dritten. War ech schon oft. Äh, ja. Also ech will näischt soen, mee ech sinn dee mat 32 Kills. Ja, ech hunn der 19, ech komme normalerweis net iwwer 5. Ech hunn der 13. Hallo? Ech 19, hunn awer 7. just 13 zu 12, gell? Alter, Schon Mad 19 Max, 7. 27 zu 8, was ass mat deem lass? Du hues 32 zu 6? Oh Mann! Ech hunn awer Oh, 19, ech hu gläich- 7 och guer net esou schlecht. Ech hu gläich Juggernaut. Juggernaut. Dat ass jo eng, eng, KD, eng KD iwwer 5. Du? Jo. 32, 6, 6, 4, 18, 24. 30? Ja. 5, wat ass 5,2? Keng Ahnung. Okay. A haut ass jo haut d'Streck a Las Vegas ageweit ginn. Huet een drop geschoss? Leider net. Okay. La Madeleine wier natierlech och perfekt fir mech, gell? Perfekt, perfekt, perfekt. Mee wéivill kanns de halt ausginn, wann der zu zwee gitt? Ah, 1000 Euro op de Kapp. 1000 op de Kapp? Dat war vill. Moment, hei op enger Foto ass en, ass e Bild zens, ah, ech huelen un, dat ass eng. Fënns de dat net vill, 1000 Euro op de Kapp? Ja, dat geet awer. Oh, Moment, Tina! Hal d'Schnëss, Mann! Ech war mat 750. Sou falsch domm, ier ech gutt domm mat hinne gi sinn. Ui! Mat Guard! Wat ass dat do fir e Fändel? Bloe Fändel mat sou engem giele Land drop, mat uewendriwwer 6 Stären. Sou mir da grad nëmmen nach Team Deathmatch. Mir hate virdrun Herrschaft. Jo, do gëtt sech gemellt. Dat do gëtt meng Kummer. Die Führung gehört uns. Jetzt sind die. Nee, 1000 Euro ass scho e bësse vill, du hues Recht. Also du muss dran denken, gell, do kënnt och nach Stroum an sou dobäi. Ja, ja. Soe mer 1.000 Euro mat Charge, jo. Jo, mee de Stroum ass an deng Charge net mat dran. Obwuel, ech weess et net, ech weess net wéi dat am, am Lounen ass. Oh mäi Gott, ass dat eng Bitch! Oh nee, et war esou schlecht, sei sëtzt do am Raum ze campen. Oh, waart, ech wëll e siche goen, ech wëll e siche goen. Oh wow. Ja genau deen. Sou Königsmörder. An deen ass och nach éischten. Deen ass och nach éischten deen Hurensohn. Äh, dat ass elo nach net schwéier éischten ze sinn. Mengs den hockt? Nee, den hockt net do. Muss. Ech hat virdru gekillt. Hä? Äh. Net wéint menger. Schein dreifach Absturz. Absturz? Ja, ab, ab, Absturz. Nee, ich hab Absturz gesot. Absturz. Absturz. Verbündete Drohne online. Déi Ronn hei ass zimmlech ondynamesch. Oh Mann! Gi mer lo vum Schäisshaus aus. Ah, nee. Was war so? Ah, iwwer bis iess oder so. Der Feind ist in Führung gegangen. Hardliner online. Wir sind in Führung. Schub. Net verdingt. Ech hu geduet déi blöd Blumm wier een. Géif mer hoffen d'Leit géifen dat héieren. Muss Sprooch. Wir haben die Führung verloren. Wat? Please tell me you're little boy. Halt deng domm Schnëss, du Stéck Dreck! Der Feind ist in Führung gegangen. I love little Okay. Das ass elo stumm bei mir. Mee egal. Zäit fir an d'Bett, oder wat? Ja, wierklech. Feindliche Drohne aktiv. Ja. Tot, ne? Da is er tot, wa? Da, da geht er, der doudlig, doudlig geht dat. Stumm. Also wann wéinstens normal, also gutt Kommentarer wieren, weess de, bis du dann so, okay. Hëllefräich Kommentarer, mee dat do. Oh Gott, dat do war, dat do war bal äh, ganz schlecht vu mir. En plus ass der leschte bei eis. Das ass einfach leschte. Ja, hei sot virdrun I love little boys. Wat love denn? Little boys. Ah. Ech war mer net sécher, ob ech Little Boys oder Little Girls verstan hat. Kann een dofir bellen? Boah. Sou al wéi hie schéngt, schéngt ronn 40 Joer huet. Ja. Oh, ach Gott. Oh Mann, nee, du Gott, Lo muss de awer frecken, éierlech. Oh nee, ech wëll em net nach e Kill ginn. Ah, yes! Yes. Fatality. Scheint just iwwerall Patch, mee ech fanne keen. Da ist trotzdem gestorben ist er. Trotzdem ist er gestorben. Die spiele komisch an der Lobby hei. Bësse, gell. Ech bin irgendwie net esou. Ah, komm. Ech killen sie irgendwie net esou op den Route, wou ech normalerweis hei géing Kills maachen. Hues du hei Routen? Ja. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Ech lafen einfach sou duerch d'Géigend. Ja, ech och. Ah, net ganz. Schon. Schon eng meng Weeër. Awer onbewosst éischter. Ech jo awer ëmmer déi nämmlecht Weeër e bëssen, ne? Deemno wou wous de spawns, dann gras de verschidde Punkten of. Ja, ja, ass scho richteg. Nee, bei mir net. Okay. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Vläicht spring ech och falsch. Weess et net. Da, ech kréie gläi grad kee méi. Wat ass denn hei lass? Mee ech fannen och keen. Ech weess net, iwwerall campen oder? Ech wier elo mat menger soi-disant QBZ ofgehalen. Soi-disant. Unangenehm. Bëssen. Einfach so. Ech fannen och grad kee méi. Ja okay, wann s iwwerall camps. Oh nee, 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 nee. What the fuck? Wechsle Magazin! Oh komm! Fuck off, you camper! Feindliche Drohne über uns. Wechsle das Magazin! Wow, ech gutt Comeback, dat ass ëmmer e schlecht Zeechen. Net all Kéiers. Bei all Kill. Ech hunn et oft. Natierlech. Dat huet dat huet ausgesinn, wéi wann ech duerch eng Läich gefall wier. Si Ganz geblennt ginn an éierlech, schon ech trotzdem fannen gekillt. kee méi. Schon net. Feindliche Aerosolbomben bei eurer Position. Bitte, okay, da bleiben wir halt heibannen. What the fuck? Ich lade nach. Dann hei just iwwerall Damp. Ja, wéi Kommentar vum Marschflugkörper gestartet. Ja, okay. Was seet se dann déi ganz Zäit? Äh, Mashallah, fuck off, äh, keng Ahnung, halt ëmmer Saachen. Der sagt Zeug. Es schwätzt einfach. Dat mécht hien net. Lul! Dat ass schon eng, eng Latenz vun 8. Ech hu vun 9. Ass dat gutt oder schlecht? Ass gutt. Stabil. Stabil, Stabil, Junge. Deutschland ist stabil. Oh, da läit se! Bass du e Spast? Oh, da kënnt se do eragerutscht mam Pimmel am Grapp a mat der aner Hand hält en d'Waff. Feindliche Drohne aktiv. Feindlicher Marschflugkörper. Feindliche Drohne im Einsatz. Wir werden schwer getroffen. Wechsel das Magazin. Platziere Mine. Ech hunn d'Gefill mir spillen déi ganz Zäit eleng. Nee, ech ginn déi ganz Zäit erschoss, also et si scho Leit hei. Ech verstinn dat net. Den Ufank vun de Ronne leeft bei mär ëmmer relativ gutt. Iergendeppes. Jo, bei mär ass dat och. Kenn ech. Ech wëll elo wëssen, wat dat fir Fändel do ass an dem Duplex do. Flaggen. Flaggen. So. Blo Fändel, giel, giel Kontur. Nee, wat sinn dat do da fir Fändelen? Und das irgendetwas Afrikanisches. Boah, wann du sees. Ja. Wat sees du da lo, wat, wat äre Maximum Budget ass? Tina, ech weess et net. Ech muss grad e Fändel fannen. Ah, pardon, okay, ass dat méi wichteg. Oh, Michael wollt ech dir et scho bal schécken. Ah, hei, ech hunn en. Michael, ass dat kënnen? Ey! Genau. Ech wollt den... Kosovo! Ah, okay. Dat ass e Fändel vum Kosovo. Okay. Ah, da wunne vläit keng al Leit do, da wunne vläit einfach Leit aus dem Kosovianer do. Nee, nee, Leit aus dem Kosovo. Kosovaken. Dat hört sech limite... Legitim, nee, legitim un. Moment, ech hänke just schnell mäin Handy un. Abschuss bestätigt. Bin auf 6 Uhr. Wechsel das Magazin! Äh, wo ass meng Plasma? Ech hu wierklech nach ëmmer keng Opsätz op der. 5 5 6. Ja, du wollts mer nach weisen, wéi een Opsatz hat. Ich lade nach! Da muss mir awer elo net méi drun erënnert. Ja, ech weess, ech hat selwer vergiess. Wir liegen in Führung. Well ech hunn hei guer kee Wann Viséier. een e bësse méi Munitioun hätt, da wier se nach besser. Et huet einfach just, et huet einfach just 30 Schëss. Moien. Hallo. Buongiorno. Äh, ech hunn dat äh, den, den Duplex einfach gekuckt, ja. Do wunne Leit aus dem Kosovo oder so. Weess Bescheed. Mat hänge Fändel uewen an der Kummer. Also dat ass de Fändel vum Kosovo. Du hues gefrot, wéi wéi ee Leit, wéi ee Leit aus dem Kosovo nennt. Meng Theorie war jo Kosovaken. Kosakenzipfel. Kosaken? Nee, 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 ech mengen net Kosaken, ech mengen Kosaken ass. Verstanden. Drohne kreist über Einsatzgebiet. Aufklärung Nee, online. nee, net Kos Kosovo-Slowaken. Nee, dat war, dat huet d'Land mol eng Kéier geheescht, Kosovo-Slowakei, nee. Kosovo-Slowakei. Unsere verbesserte Drohne ist online. Drohne Oh, ma dann bodyblockt mech hei net. Feindliche Drohne aktiv. Ech wënscht heiansdo ech kéint d'Leit duerch de Mikro einfach erwiergen. Schéin. Ech gesinn hei och kee méi. Ech fannen hei einfach keen. Ech weess net, ob ech ëmmer laanscht d'Géigner lafen oder soss net méi. Oh Gott, da schéissen ech mat der Pistoul op en amplaz. Jo, dat ass domm, ne? Richteg. Schon domm. Schon saudoof is dee, schon saudoof. Oh ma sécher, du Krëppel do! De Knossi ass dach am. Ah ok, ass erëm do, jo dat. Ah hie reagéiert grad op déi éischt Folg vun Seven vs. Wild. Oh nee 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 nee, ech hunn déi nach net gekuckt. Wéi du hues déi nach net gekuckt? Wisou hues du déi nach net gekuckt? Ech hat net dru geduecht. Oh mäi Gott, bass du Am kromm. Ech hat Livestream. net ver matkritt dat se. Bass du kromm. Wéi kann een dat nëmme verpassen? Kënnt all Dag eng, ne? Nee nee. Dat häss de wohl gär. Oh, ass das schön. Wow. Also déi hei leeft net esou gutt, déi Ronn. Mee ech gesinn einfach, ech fanne keen. Ja. Déi Wann éischt ech dann ee Episode fannen, ass da awer kënnt nach nach net een. esou mega. Se ginn halt Ja gutt, ausgesat, ne? déi éischt war och an der éischter Staffel net déi mega. Se sinn halt ausgesat ginn an da war et dat mat der. Ja, dann hätt een ab Launch och vläit kéinten einfach schon direkt zwou maachen. Ja. Ja, et war elo, jo, déi éischt Folg war e bëssen enttäuschend, awer och, voilà. Jo, ech hu Oh, mer dat, dann. ech hat mer dat halt geduet, dass an der éischter Episod wäerten se wahrscheinlech, wäert, wäert ee wahrscheinlech nëmme gesi wéi se ausgesat ginn, awer. Mhm. Fritz sot schon fir déi lescht Season, gleef ech em awer net. Et hänkt elo dovun of, wann se elo, se elo dat Geld do maachen. E kënnt Deemno wat fir bestëmmt mat iergendeppes Produktiounsstudio anescht. kënnt. Hie kënnt bestëmmt mat iergendeppes anescht, wat en aneren Numm huet, awer am Prinzip dat selwecht ass. Dat verstinn ech net, firwat een dat sollt maachen. Keng Ahnung, bëssen wat scho bëssen anescht wäert sinn, awer vum Prinzip hier dat selwecht. Dat verstinn ech elo net, well wisou solls de dann net eng Mark weiderféieren, déi elo bekannt ass a funktionéiert? Ech weess et net. Dat mécht jo gar kee Sënn. 56.000 Views huet dat also Zuschauer. Gëschter? Gëschter waren der méi. Nee elo, als Zuschauer elo am Livestream. Ah. Vläit mécht en dann mat 5 Kandidaten an nennt et 5 géint Willy, ech weess et net. Well ee kéint, et hätt ee jo kuerz kéinte mengen, et géing iergendeppes Sënnvolles kommen, awer huet spontan zu dozou decidéiert, einfach en Blödsinn ze Mee ka jo schwätzen. sinn, datt en tatsächlech mat manner Kandidaten mécht, well Mee e manner wisou? Leit. Dat mécht kee Sënn! Well e manner Leit fënnt. Jo, well e bestëmmt keng Leit fënnt, déi do géinge matmaachen. Ass wierklech gëschter bal 400.000 Live-Zuschauer. Jo ok, mee Zuschauen ass eppes aneres wéi matmaachen. Oh, et gi genuch Survival Youtuber déi do géinge matmaachen. An et si genuch Leit déi fir eng Wildcard matginn an Also et si genuch ech géif scho Streamer mol déi net matginn. matmaachen, gell. Da hunn ech zum Beispill nach, wéi heescht den, den Adventure Buddy, dee géif och matgoen. Hei dat mat deem Geschotguns, hä? Halt direkt op. Dee leeft zwar am Zickzack, dee Vollidiot. Gëtt och eng Waff mat där ech ënner Waasser ka schéissen. Eng Schildkröt. Well ënner Waasser mëss net vill, do kanns du sou d'Leit schloen. Putain Mann. Du bist en Haufen Scheisse. Do spillt de Gernhard Reinlunz mat. Oh. Ech si sou domm. Das ist ein cooler Numm. Mal, komm, ich will das ist den Mate. Also. Kuhschubser, dich besucht man. Oh. So mega. Der Feind setzt eine Konterdrohne ein. Hat natierlech huet eng Konterdrohne. Hei du hei, de Gernhard Reinlund huet e Kill gemaat. Ich bin gleich hinter dir. Oh. Mann, déi Shotguns, déi Shotguns. Wéi wosst hien da lo, dass ech do sinn? Vläit well se eng Dron hunn. Oder sinn se. Oder Nee, net si dech gesprint. héieren. Ech mengen, hab ech héieren. Der Feind hat Okay, okay, okay. Ech hunn héieren, ech hunn awer d'Gefill, et géifen d'Leit manner héieren. Hä? Hä? Also net wéi am Spill virdrun, nee, nee, wéi wann een, wéi wann een d'Leit iergendwéi géif manner héieren. Ech mengen, du brauchs en, ech mengen, du brauchs en Hörgerät. Ah, wisou treffen ech dann net méi? Konterdrone kanns de mat all Waff easy rofschéissen. Vum Beefsteak. Salut! Ech hu deen awer och scho laang net méi hei gesinn. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Konterdrohnen, ja, easy. Hei, lo fal dout ëm. Schön weg, schön weglunzt, lunz, oh Gott. Schön weglunzt. War d'Shotgun? War Shotgun, gell? Natierlech war d'Shotgun. Wéi kann ee mech sou schnell killen? Wéi geet dat? Mat enger Shotgun. Jo, et ass eng Shotgun. From the other side. From the shutter side. From the shotgun wollt ech lo soen, mee irgendwie ass do. Deckung suchen. Ah, seht ihr. Oh, dann hoppt am Waasser wéi sou en Dödel a kuckt do raus. Busy life, sorry. Jo, ass jo net schlëmm. Du bass jo net verpflicht heihinner ze kommen. Ah, lo fal dout ëm! Ah jo, natierlech kënnt dann ee vun der Säit. Also net du, Beefsteak, ne? Deen, äh. Ass alles ok, muss net kucken. Lo fal dout ëm! Gesäis de Tom, come back. Tina, du hues Propaganda Panda gekillt. Oh nein! Zimmlech wëll hei d'Nimm. Awer den Gernhard Reinlund, de killt mech. Wuertwiertlech? Nee, en ass bei eis am Team. Ah sou, schued. Oh nee, wisou, oh nee, oh wisou, wisou hunn déi da lo op eemol, oh ja natierlech. Jo, 9 Kills, super. 14. Fett Arme hab ich schon. Oh. Hey, dat ass de Gernhard Reinlunz. Gernhard Reinlunz. Ich würde da gern mal reinlunzen. Ha. Ich mein, dat war auch de Gag. Ja, ist gut, dass du en eng Kéier erkläert hues. So, lo googlen ech eng Kéier schnell, wéi Kosovo. Wie nennt Tina, man kuck emol. Leute aus dem Kosovo? Die meisten Menschen, die im Kosovo leben, Du musst sind bei Waffen Albaner. goen. Waffen? Mehrspielerausrüstung? Wat huet se elo gesot? Die meisten Leute, die im Kosovo leben, sind Albaner. Also froh. Oh, mä dat ass e Kosak. Wéi Leit aus dem Kosovo. Albaner. Oh. Wéi sinn keng Kosaken? Die, Beze die Bezeichnung Kosovaren wird in sehr uneinheitlichen uneinheitlicher Begriff verwendet. Kosovaren, ja. Hu mer et, Kosovaren. Ah, nennen déi dat net och Kosovo-Albaner? Dat hues du virdru scho gesot. Nee, ech sot, ech sot Kosovo-Serben, nee. Ah, jo, stëmmt, du sos eppes anescht. Wieso nennen sich die aus Kosovo Albaner? Hei kriss vu mir dofir e Pit Ah, witzeg. du bass sou domm, dass de frecks. Bye. Tina, wéi ass et? Kënne mer? Jo, jo. Mir kënnen eng hallef Stonn verbinden. Oh Mann, also ech weess net, Leit hei aus dem Kosovo oder aus Albanien oder halt. Kosovo, Albanier, déi am Kosovo liewen oder gelieft hunn, wéi och ëmmer, Ex-Jugoslawien. Ja, okay, mä ja. Slawien, ja. Mee ähm, ech wëll géif dat gären, ech géif déi politesch Ëmstänn an hire Länner do ëm gären eng Kéier e bëssen erkläert kréien. An dat mengen ech lo ganz eescht. Ech, U ween, ween hues de déi Fro lo gestallt? Un ähm, wa- hien huet gesot, Ex-Jugoslawen. wann, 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 Ja, wann Albaner, Ex-Jugoslawen am, am Stream Kroaten. has. Ja. Ja. Dat ass anscheinend alles ganz komplizéiert do. Also tatsächlech lo, ne? Also lo net wéinst. Mengs de a Google steet näischt do? Mengs de do steet näischt dran wéi dat kéint sinn? Ja, ech weess net wéi onparteiesch Google ass. Hä? Villäicht kriss du Wourechte gezielt déi. Nee, ech weess Keng Wourecht. Nee, ech weess, nee, nee, et geet mer einfach dorëms, dat ech vun engem wëll gezielt kréien, dee vun do kënnt. Ass doch méi schéin, wéi wann s de et einfach iergendwou lies. Ja, okay. Ja, lo stell der vir, du gees an e Musée, du kanns natierlech all d'Schëlder liesen, da weess de och, wat ausgestallt gëtt. Mee wann s de awer een dobäi hues, deen der dat alles erkläert, deen dat alles hannerlieft huet, vläicht, ass dat jo vill interessant. Mécht och vill Spaass nozeliesen. Wou läit Lexi? Ech fannen et gutt, dass dass ee beim Helikopter soss kee méi héiert. Dat läit net mega wäit ewech. Ja, ja. Also. Dat ass. Wir nehmen Alpha ein. Ech ginn direkt op B. Fir mech wier et ok, awer awer wierklech ok. Also bis elo ass iergendwéi eng Stonn an eng Stonn schaffe goen. Wir kontrollieren Alpha. Soss mir. Wechselt das Magazin. Feind nimmt Bravo an. Lade nach. Wechselt das Magazin. Jo. Nee, Lexi ass nach spät. Oh, ech si sou schlecht. Du has mer och eppes aus vu Villerupt geschéckt. Mhm. Ech mer och eng Kéier hunn. Ech soen der just, Villerupt ass schwiereg, ne? Also, ech weess lo net, wou a Villerupt dat do läit. Gesäit jo aus, wéi wann zimlech um Rand vun der Uertschaft géif leien. Ass jo Wir dann nehmen och okay. Charlie. Bah, ech, ech mengen, zu Nidderkuer ginn och Leit erschoss. Also. Wir kontrollieren Charlie. Wir verlieren Charlie. Die Führung gehört uns. Bravo wird gesichert. Der Feind hat Charlie eingenommen. Dat geet schon direkt vill besser mat engem Opsaz, mat engem Viséier hei. En Dräifachopschoss kann. Ja, dat geduecht. Wéi Dräifachopschoss? Feind sichert Bravo. Du? Dräi, ja, so Dräifach Killstreak oder wéi nennt dat? Eng Killstreak vun 3, okay. Ist ein Dräifachopschoss. Nee, Dräifachopschoss ass 3 mateneen. 3 hannereen. Ganz schnell. Also, da war et bal e Dräifach. Ganz schnell. Ech weess net, wéi vill däerf dotëscht bleiwen. Zielobjekt Charlie wird gesichert. So, elo, äh. Charlie gesichert. Hammer. Ech erënnere mech drun. Zielobjekt Bravo wird gesichert. Kënnt der laachen. Wir verlieren Alpha. Verstanden. Drohne ist online und über Einsatzgebiet. Komm, hupp den do. Einsatzbereit. Zielobjekt Alpha ist kom Wir nehmen Bravo ein. Bravo gesichert. Achtung, Syntax! Schon Opsatz drop gemaach. Wou sinn déi elo hin? Achtung, Drohne verlässt das Neu Einsatzgebiet. ist dat voller Konzentratioun. Feind nimmt Bravo ein. Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. Ah, okay, ich muss neu spawnen, dann äh, Opsatz drop. So, ich bestimmt. Direkter Treffer. Ma. Zielobjekt Alpha Nervt wird mech och, dass gesichert. da keng Dier kanns einfach lues opmachen. All Dier gëtt all wéi? Natierlech kanns du se lues opmachen. Ja, mee se quietschen ëmmer. Verbündete Drohne online. Da schmier se mol e bëssen. Du Schmierlappen. Wir haben Charlie verloren. Lomp. Der Feind hat einen Marschflugkörper gestartet. Oh nee. Oh nee. Wir nehmen Bravo. Feind sichert Ass Alpha. okay, oder? Was dann? Hallo. Mol. Was so mol? Oh nee, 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 mir brauche lo B. Leute, mir brauche B. Ah, lo kënnt scho déi dramatesch Musek, déi iwwer d'Ronn gläich fäerdeg wier. Doppelabschutz. Abschutz. Der Doppelabschmutz. Ich weess net, wat dat ass, Doppelabschutz. Abschutz. Wir verlieren Charlie. Oh nee. Verbündete Vorräte im Einsatzgebiet. Zielobjekt Charlie ist kompromittiert. Verbündete Drohne im Einsatz. Onméiglech. Hinter dir. Oh nein, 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 nein. Ech hunn grad missen d'Hoer aus dem Gesicht maachen, dat do. Hey! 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 Oh Mann. Ass ok Mike, oder? Nee. Wéi kann den Elotrix da keen kee Spaass heibäi hunn? Verbündete Clustermine eingesetzt. Alpha wird gesichert. Ah, ups, dat bass du. Der Feind hat zwei Zielobjekte eingenommen. Ach komm. Schon aus der Hüft getraff und das treffen nicht mehr. Aus der Hüft Schuss. Zielobjekt Charlie wird gesichert. Feindliche Drohne über uns. Wir kontrollieren Charlie. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Wir nehmen Alpha ein. Wir sind in Führung. Oh, nu stierf! Alle Amplaz Zielobjekte dovunner gesichert. stierwen ech dann. Boah. Körper gestartet. Ech sinn bis op den aneren Eck vun der Map geflunn mat der Granat. Feind sichert Charlie. Granat geschoss. A gëtt ageholl an C gëtt ageholl. Nee, nee, C gëtt net méi ageholl. Nee? Ah, okay. Wees de Mike ze verhënnern. Oh! Dat war männlech. Ech kommen awer an den Eck geflunn. Oh, schade. Uewen an der schäiss Fënster. An hei ënnen. Oh no, oh no, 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 no. So. Bring mech mar Sport ze man. Huet nach ni ee Mënsch gesot. Leit déi gär Sport man soen dat awer ëmmer. Ah ups. Sou Leit ginn et. Nee waart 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 ech hunn nach kee Muskelkater. Ech déi ganz Woch net schaffe goen. Oh komm! Ja Anon. Hu mer hei kee witzegen Numm dran? So, do ass de ganz spill de ganze Clan géint eis. Alles Päifen. Können ja gar nichts. Oh Gott. Feindliche Drohne aktiv. Bravo wird gesichert. Wir haben Alpha verloren. Körper bereit. Feind Zielobjekt Bravo wird gesichert. Wir kontrollieren Bravo. Wir haben Charlie verloren. Wir verlieren Bravo. Feindliche Clustermine entdeckt. Charlie War net sou fein. Nicht die feine englische Art. Ja genau, dat war et net. Komm, ech ginn eis eng eng Drohn. Verstanden. Droht Zielobjekt Charlie gesichert. Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. Upala. Dat da komme nie vun do wuschen zielen. Gëtt der net. Zielgebiet markiert. Beschuss freigegeben. Verstanden. Tiger Drohne hat keinen Treibstoff mehr. Sie kehrt zur Basis zurück. Wir kontrollieren zwei Zielobjekte. Guter Treffer. Zwee Stéck Alpha gekillt. wird gesichert. Geht doch. Kann man machen, ne? Wir kontrollieren alle Zielobjekte. Perimeter sichern. Komm! Ech schéissen de Leit och ëmmer an de Schrëtt. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Pervers Dëppen do. Der Feind hat Charlie eingenommen. Nimmt Alpha ein. Feind nimmt Bravo ein. Oh Gott. Verlieren Alpha. Wir haben Wieso Bravo sinn ech da verloren. schon den Leschten? Schlecht wéi ech kann da guer net sinn. Feind nimmt Alpha ein. Wir nehmen Charlie ein. Si ganz laang bei Charlie. Ja, ech sinn driwwer. Charlie bitt me. Charlie gesichert. Wieso, wo, Tina, wou waars du? Wieso kanns du dee Punkt verteidegen? Wéi, ech war gebéckt, also ech souz jo gebéckt. Wéi? Ech hunn dech guer net gesinn. Ech war doch och do. Waars du och bei C? Ah nee, ech war bei A. Oder war ech bei A? Ech war bei A. A ass bannendran, ne? Nee, da war ech bei C. Ah okay, da sinn se gläichzäiteg ageholl ginn. Okay, dat war, ech war e bëssen irritéiert elo. Lo war ech och irritéiert. Etiréiert? Jo, et ass haut net. Stuf 7 mat der STB. Zwar déi se. Dat do war eng Klette. Oh, dat do war en Hurensohn. Echte Kill! Ja. An de Schrëtt. Nee, war an d'Gesiit. Nee, am Ufank war an de Schrëtt. 15, 14, ja mäi Gott. 12, 13, ma, ma, ma. Komm nach eng an dann halen ech op. Oder dann gi mer. Jo. Schnelles Spiel. Hoppla. Okay, wann du puer ähm, Viséiere fräigespillt hues, da geet et awer, da geet et awer zimmlech gutt. So. Ech hätt nach gern den ähm, SZ Minitec 40, wat ass dat? Ja. Ja, déi nach cool. Ja, kriss du 100 Milliounen Rotpunktviséieren, déi all, alleguer dat selwecht maachen, also. Ja, ich glaube, oh, den hei wär gut. De Korsovos äh, Downrange. Schon erëm Kosovo. Ja, déi gesinn all halt bëssen anescht aus, awer ginn genau déi selwecht Wäerter. A gläich streamt Spillwiss. Kucken schon noch eng Kéier eran. Ah ja. Alles okay? Ja, bei mir ass ëmmer alles okay. Ech mengen, ech menge meng, ech mengen, ech mengen, ech maache meng Reklammen aus op Twitch. Wat soos du? Ech mengen, ech maache meng Reklammen aus op Twitch. Wollt dat d'lescht Kéier schonn ausmaachen. Okay, Mensch. Werbung ist scheiße. Ich fand den echt okay. Und bringt och näischt. Ne, bringt näischt. Bringt nëmmen Twitch eppes. Nëmmen, nëmmen oh fuck. Also has lo, ech weess ech, has lo all all Stream 2 200 300 Zuschauer, dann geet vläit och eppes bréngen. An dann ass nach oh fuck. Nokucken op alle Fall. Bah, déi eng um Ufank vum Stream stéiert mech lo zum Beispill net. Wir haben die Führung übernommen. Oh fuck. Oh fuck. Wechsel das Magazin. Ja. Hues de dat lo sou witzeg fonnt? Oh fuck, ja, wéinst Bam halt. Ja. Da 7 a 5. Oh nein! Nee, deen hunn ech grad net esou witzeg fonnt. Deen hues de d'lescht Joer witzeg fonnt. Ja, das, ja. Mega witzeg en plus. Ech kréien nëmmen Assists. Da, ech blende mech selwer, dat ass och okay. Kann och mal. Du bass awer och e Blender. Hä? Zack, kann an den Eck gesprongen a killt mech direkt. Wéi kann dat sinn? Ech, ah, dat kritt ëmmer, wann ech mech an d'Spigel kucken, well ech esou blendend ausgesinn. Oh Mann. Oh! Schwierig. Feindliche Drohne über uns. Ah, déi lafen zu zwee aneneen. Ech hunn Ja. nëmmen ee vun hinne kritt. Verbündete Vorräte unterwegs. Ach, Tina. Oh Gott! Ze sti schon de ganze Zäit zu zwee. Dat hätt een och einfach kinnten treffen, ne? Hatt an heen, ne? Mike, soll mir och hannertenee lafen? Verbündete Nee. Drohne im Einsatz. Verbündete Aerosolbomben unterwegs. Ja, ech sinn hannert Feindliche der. Vorräte im Einsatzgebiet. Du hues grad gesot. Ech sinn hannendrun. Ech hunn ech verstan, ech sinn hannert der Stupp. Verbündete Drohne online. Ech sinn hannert der Stupp. KUK, Kuck. Schwiereg, Case. Schwiereg. Feindlicher Wilson online. Oh, Wilson! Oh Gott! Oh Gott! Das war noch Verbündete Wilson, du Aerosolbomben im Mann! Anflug. What the fuck? Pass op, pass op, hei, hei fiert ee Wilson ronderëm. Wilson kann ech méi. Wechselt das Wéi Magazin. deen kann. Ja, ech hunn e Wilson begéint. Ass hefteg, he? Kaum noch Dee mécht Munition. kuerze Prozess mat engem. Oh, du vierte. Wir haben die Führung verloren. Aua! Wechsel Magazin. Natierlech konnt ech dono net méi schéissen. Ech huet einfach mäi Magazin eidel geschoss an da war et dat. Oh jo! Oh. Ech hat en Duo de Part, ech mengen ech iessen haut net méi vill. Ah, mir war jo an Dimici iessen an der Formatioun, ne? Ja, de Cordon Bleu war e bësse sauer. Nee. Also elo net, dat en ëm war, ne? Wéi ass denn Cordon Bleu beim Italiener? Dat ass halt eng Lëscht, déi kann, wou s Saache muss ukräizen. Soll ech der soen. An ech hat den Dag virdrun réischt Nuddelen an ech wollt, wollt awer keng Pizza iessen, well hir Dëscher, well se mega no openee sëtzen op hiren Dëscher. Dann ass Pizza ëmmer blöd, well du hues, brauchs jo awer e Minimum u Plaz, fir déi ze schneiden an och fir den Teller. Mm. War ech den Dag virdrun schon Nuddelen hat, ja, ech hab geduecht, komm, hëls de Cordon Bleu. Zusammenflicken! Feindliche Drohne über uns. Schütze ausgeschaltet. Also ech weess, dass jo ëmmer ganz vill vum Restaurant ofhänkt, gell? Awer d'Pizza am Domicile zu Miersch war net déck. Nee, déi soll jo och de schéinen dënne Buedem. Jo, genau dat. Ja, ech giff ganz gern a Las Vegas bei ee goen, de Pizza Rock. Wou ech erëm net weess, ob si dat engem wäert schmaachen, well et ass halt, et ass eng mega gutt Pizza, mee et ass halt, ass och schonn e bëssen amerikanesch. Wat heescht amerikanesch? D'Amerikaner hunn jo ënnerschiddlech Pizzaen. Jo, et ass keng Chicago Deep Dish Pizza, dat lo net. Dat, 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 wann ech dat gesi kréien ech Katzen. Dat ass wierklech dat allermannst. Kann ech net friessen. Where's the cheese? It's an an. Ja. Feindliches Geschütz aktiv. Feindliche Oh. Äh. Gesondheet. Merci. New York Pizza ausgesäit kréien ech grad net méi. Sinn net zimmlech grouss an zimmlech platt. Zimmlech wéineg Rand. Ech weess grad net. Feindlicher Luftschlag bei eurer Position. Hinter dir! Hol dir mat menger Granat. Wat sinn halt déi amerikanesch Beleegtrupp, dat mengen ech domat, wat weess ech, Meat Lovers an. Sou wéi Pizza Hut. Nee, Pizzaen si besser. Vill besser. Anescht virun allem. Pizza Hut huet jo déi déi Pan-Pizza halt, wéi den Numm et jo scho seet, aus der Pan. Ne? An dat hei sinn awer äh, ass awer schonn en italieneschen Deeg. Mhm. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet. Anscheinend déi bescht Pizza a Las Vegas. Mhm. Ech weess awer net no weem sengem Standard dat gemooss ass. Huet verluer. Jo, dee huet verluer. Jop. Wir haben das Feld gesichert. Die Mission ist erfüllt. Favorite, Favorite. Hei, do ass en erëm. Ech maache lo nach eng lescht an da maachen ech d'Stream aus. Sou, dat war meng lescht, war dat do elo. Sou. Hm? Oh, trotzdem 11 op 18. Oh. 11, Mike, dat war 16. bei dir och dës Kéier net sou deng Ronn. Wow, wierklech. Mike, dat war net deng Ronn, hä? Nee. Mann, oh Mann, oh Nee, Mann. wann ech mat den anere Ronne Pardon, vergläichen. dass ech da keng 32 6 dës Ronn gemaach hu, pardon. Kënnt net méi vir. Okay, dann ass jo gutt. Jo, wann ech alleng spillen, da spillen ech och besser. Ja gutt, dat ka jo elo kee beweisen, ne? Dach. Wéi kann eng Rückstoßkontrolle eropgoen, also sech verbessern duerch e Laser? Knuppt man halt drop. Kann. Ah, okay, dat ass uewe sou een Knëppel. Oh, ech muss d'Waff ofstützen, fir déi nächst fräizeschalten. Oh ja, super, an natierlech gëtt dat déi lescht Ronn. Oh, nee. Oh, ech hunn et gesinn. Ah, frëss du Chipsen oder wat? Halt die Schnauze. Clown. Abschuss bestätigt. Okay. Äh, Schwammtaktik, dat gesäit einfach aus wéi wann se schibbeleg wier. Erreicht 20 Abschüsse, Abschüsse mit der Abschüsse, Aufstützende. gesäis de? Erreiche 20 Abschüsse mit der aufgestützten Waffe. Sou. Hei nach. Boah, ech war éischt Kill. Okay. Dat war ëmmer geil. Okay, bon. Äh, ech wënschen nach vill Spaass. Problem ass, ech stützen d'Waff ni of. Ja, ech man dat och ganz selten. Well dat ass ja awer fir Kämpfen. Wow, wow, du has jo awer Reflexer. Krass. Ja, do kënnt wahrscheinlech ee vun hannen. Wahrscheinlech. Oh, komm! Bestätigt, Feind ausgeschaltet. Drohne in Aha. Bereitschaft. Ah ja. 20 Stéck, dat sinn der och vill. Verstanden, Drohne im Einsatz. Notzen se och zimmlech selten opgestützt. Sou, äh, naja, vill Spaass. Ech gi lo, ech kucken nach schnell, ier ech lo. Iech lo hei. Also do zu der Madeleine, do mellen ech mech schon op alle Fall. Dat ass dat éischt, wou ech mech mal mellen. Mëlle, mëlle. Äh, wat war nach? Äh, Villerupt och eng Kéier. Villerupt. Oh, dat huet eng schéin Terrass. Sou eng Vue. Bescht ass, do gesäis de déi Ruppstad Déi hunn en Spind als Schaf! Mega! Ah nee, dat ass net Spind, dat ass Schaf, den aus dem Spind. Sou vill Ventilator kanns de an der Stuff stoen hunn. Do steet een um Spindschaf. Ma jo. Ënne steet e Standventilator, do donieft steet nach een. Drohne hat keinen Treibstoff mehr. Sie kehrt zur Basis zurück. Bei warme De Summer. Ventilator kann een hunn, jo. Abschuss bestätigt. Sinn ech nach een hei? Nee, leider net. Drohne wartet auf Nee, leider Befehle. net. Zusammenflicken online. Och iergendwéi Duplex, mee ech gesinn iergendwéi net wat uewen ass. Buedzëmmer mol villäicht Kummer uewen hunn. Wéi steet dann do eppes vum Duplex? Verstanden. Trapen erop. Drohne im Einsatz. Trapi erop bei Noper. Trap, Trapi erop. Trapi erop. Kummeren, jo gutt, wann s d'Bett widder d'Mauer stells, da geet et am Fong. Da hues de sou scho mol vill méi Plaz. Oh, et sinn 3 Kummeren, gesinn ech grad. Ah, et sinn Kummeren. Wann s de keen hues, muss de iwwerleeën. Zwou kleng Kummeren an eng grouss. Déi kleng kanns du net blocken. Jetzt. Abschuss gesichert. Flugkörper bereit. Oh, nee, déi do Wir haben uns Kummer die ass Führung äh, gesichert. vun deene Marke klengen gesichert. e bëssen Abschuss Ah, déi bestätigt. ass genau sou grouss wéi eng grouss. Bereit. Feind ausgeschaltet. Du Hand, du méchs esou en Eck. Wéi säh ech mech déi do? Verstanden. Drohne im Einsatz. Ja, do kéints du beispielsweis. Drohne im Einsatz. Direkter Treffer. Unsere Konterdrohne ist aktiv. Jo, mä ech melle mech mal bei Zielgebiet markiert! Beschuss freigegeben! Bestätigt. Sparrow 6 startet Aerosolbomben. Geet flott. Achtung! Drohne verlässt das Einsatz. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Uff, d'Energiespuer, also d'Energieklass bei der zu La Madeleine, dat ass ja Classe énergétique H. Geet nach Classe schlëmmer. isolation thermique I. Einer bestätigt. Mä et geet nach schlëmmer. Z. Jo. Gëtt vun allem. Ech mengen Lisa Michael hiert dat ass esou. Seriö? Ja mir sinn uewen, gëtt d'Landschaft bei hinnen extrem waarm. Mhm. Ech weess dass si eng Kéier gesot haten, hiert wär esou schlecht. Da komm, ech ginn mech elo un. Dann äh. Abschuss gesichert. Sou dir zwee bis herno. Bis Daje. Bis herno? Ah, bis herno, bis demnächst. Ja, ciao. Ciao. Aufklärung online. Wieso si mir um Verléieren, Tine? Oh. Achtung, Drohne verlässt das. Wir haben das halbe Feld verloren. Schlag zurück. Hei. Oh, natierlech steet en ëm den Eck a waart. Natierlech. Feindliche Drohne über uns. Verbündete Drohne online. Mir hei een. Bestätigt. Feindliche Clustermine eingesetzt. Bestätigt, Feind ausgeschaltet. Verstanden. Verbündete Drohne im Einsatz. Semtex geworfen. Hm. Schlecht, schlecht, schlecht. Achtung, Drohne verlässt das Einsatzgebiet. Feindliche Drohne aktiv. Come on. Ah, fuck. Bon, ech hunn der 19 bestätegt. Da kënnt awer. Da kommen ech. Ne? Mhm. Platziere eine Claymore. Abschuss bestätigt. Tragbares Feinde im Einsatzgebiet. Mee bon, mir si jo och elo net esou krass um Verléieren. Oh, dat war jo rem doof. Was war das? Cool. Scheissendreck. Wir liegen in Führung. Noch eine Minute. So, ech bräicht elo klenge Comeback. Feindliche Drohne über uns. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Fuck, Mann! Ah, du Stéck Dreck aus der Hell! Verbündete Konterdrohne online. Noch 30 Sekunden. Come on. Wir haben uns die Führung gesichert. Noch 10 Sekunden. Verbündete Drohne online. Unsere Drohne umkreist das Gebiet. Oh fuck, du hast unentschieden. Mission ist ein Unentschieden. Rückzug. Okay, so. De Stream ass elo fäerdeg. So, merci fir d'Nokucken an dann ass et bis demnächst. Ciao.